Pîroz ba pîroz ba mîrgeha Iraqê. Rakê heyfa fermana. Ya şebab veya ji bo hevalê qehreman delalî û gelê milet çi însan êk ji hevalê qehreman hez neke ez ê dijina wî. Na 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 na. Çi însanê di dê hevalê qehreman ez ê di kerameta wî nim. Ê di kerameta wî çi yî ez ê di kerameta wî nim. Hevalê qehreman Yezîdî delalî. Çavê te maç kim. Delalî Zêre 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 heval qehreman zêre. Ê te rihê min bê. Ew mewala bi erebî ji bo hevalê qehremanê delalê. Heft frudun ecnaban ونزلوا على البرية. Wê te rihê min bê. أنا بعرضك قهرمان ولك خلصني. Çavê min î çavê min. Ohoho. Çawan êvara tev de bi xêr û baş rehet in. Bi rastî vîdeoyeke ji min hat bila derkê ku ez vê vîdeoyê bela bikim min nehişt. Yaxî ehşen ehsen şî kêfa min ji wî re tê. سلام عليكم يا اخوان شوفي هات شوف شوفي شو مشكلتكم اليوم شو مشكلتكم. Hûn baş rehet in gelê xweş ku bira. فيديو بالعربي بحكيكم تعالوا يا اخوان لازم احنا نتعاون مع بعض بعض واحنا مسلمين واحنا عرب وكذا وباكستانية وافغانية وهنود ويمنيين وعراقيين وفلسطينيين ولا حد سمع لي لما سبيت عليكم وحكيت لكم يا حيوانات يا اولاد الشرموطه يا عرب يا مسلمين هيكم صرت مشهور كله بده يقتل سعد كله صار زلام. Êê. صرت انا العدو تاعكم. Kîrma her ser çavê ليش؟ min rihê. Çavê لانكم te عرب جرب زباله ما بدكم تسمعوا بس لما واحد يسبكم كله طلع لي عثمان بن عفان وعمر بن الخطاب واخو الرسول وابن علي وابن الزهره والحمراء والخضراء والفواكه واساميكم المتخلفه هاي. انت بتحب الرقاب الحمر Rednecks تحب البيض بحب البيض مالهم البيض عاطلين البيض هي فتحوا لنا ابوابهم دخلونا على بيوتهم دخلونا على بلادهم. عراقي انا عشت بالكويت ازبل ناس بالعالم الدول العربيه اوسخ الحقيقة. واقذر بشر في العالم الدول العربيه. بشرفي. لا في شاب مرتاح لا, لا. متهني ولا, ولا شيء. عنده امل في الحياه. ولا شيء. لا في نيك لا, لا. في يشتغل لا في عنده سياره لا بيطلع لا شايف كس لا في مصاري شو بده يسوي؟ بيروح لهالكتاب الاسلام كل ما في عندكم مشاكل بتروح على القران الكريم وكل يوم طلع لك شيخ اخو منيوكا واقتلوهم حيث ما ظرف اكس اخت الحكي هذا انا فاضي لك انا نازلين لي كتل عمروا شوارعكم عمروا مستشفيات عمروا اسرائيل وامريكا قبل اسرائيل وقبل امريكا شو كنا بنسوي؟ ميتين اخت بعض كافي عاد بالنسبه يا لي. روحي ببيرة. رجاء يا اخوان اللي مش عاجبه الكلام تاعي لا لا ضلك وراي ما انت ما بت answer my comment بالعربي بديش احكي عربي قص اختك لقص اخت العرب كلهم كلكم جبنا اخوات قحبه مش تروحوا على البلاد هاي اللي فتحت لكم الابواب ديك اخت البلد هناك صرتوا مسلمين هسه يا سلام يا سلام. سوي الله اكبر الله اكبر أبد. ومحمد وعلي والحسن والحسين هي صدام راح صدام مات قتلتوه إيه. دلع العراق لا خليته شيعي لا خليته سني لا خليته يزيدي لا خليته مسيحي هي الشباب العرب كلهم مسجونين بالدول العربية من تارك أختهم. السلام عليكم يا أخوان حلوا عنا الله يخليكم والله مش فاضي لكم مش أنا فاضي بصراحة بدكم نروح نحارب بنروح نحارب حارب مين؟ حاربوا نفسكم انتوا المشكلة انتوا السبب كلكم منافقين واخوات قحبة. صار زلام هسه عشان معاكم بالحكي المحترم ما بنفع فيكم الا بالقندره لازم نضربكم في ايوه وجوهكم الا انا بالقندره عارفكم شو فشلتونا قدام العالم والله. Ya ruhê min vî zilamî re ruhê min. Zû ve vî vîdeo çênekirina. Axê wî tam wî tam wî jî wek min wî nuqta muhim nas kiribû. Yanî min ti kes wek wî wek xwe nedît ku vî ji wan fêm kiriye ji min û pê ve. Ji vî û pê ve ji min û pê ve. Yanî min wî tenê me tam ev qewm nas kiriye. Yanî tu wan bikê nav zêr Xwedê wekîlê min we bê guhê derkevin guh heşa. Ma çi zanê xweşik bêje çi zanê derbar bidê wan çi zanê Ay zibale. Ax tehiyatî leke ya exî Seed min hûna heta Emerîka. Enta ehla nas û ehsen nas. Zanî hengî kêfa min ji vê vîdeoya wî re hat Xwedê wekîlê min we bê. Yanî yanî ez ê bêjim ez ê bêjim deh caran min vegerandiye vîdeoyî hemû çik ez eşînim. Vê ji vê terîqê hinka şîret lê kiribû ku exî saet xebera neka. Wek mesela bû Çîço can akir go akir go xebera bike a go ya Rabbî ya îlahî. Êno daye dilê wî feqîro bieciya kê go bibecê kê go kê go zalim ji ji Rabbê xwe derkevê êma çile bike vî miletî re. Ya ez ketime vîdeoya arşîfê. Êvara we tev de bi xêr birakên Felah, Şêx Mewalî, Şê Pêşîmam û gelek biraderên min çavê we tev de maç dikim. Ev na ev ne ewel vîdeoya min bû. Weyla dilê min î ez qurbanî hane ax. Ev kî ye şebab? Hewar û dewar û muxtar. Na na bela xwe şewaro veke bizanî bo ew vîdeoya. Xenzîro bû. Hûn baş in tev de rehet in koçer çawanê rihê me. Ay ay. Hûn çawan baş in tev de rehet in. Xwişka Leyla Elî çavê te maç dikim xwişka delal. Çawanî baş î hêvî kim tu rehet bê. Çavê we tev de maç dikim silav û rêz ji bona we tev de xwişk û bira. Ewel vîdyoa Abo Çîço wexta ku piştî Kerkûkê çûna Kerkûkê yanî bi rastî gunehê min gelkî hingî bi Abo Çîço hat. Hengî ku Kerkûk û Kerkûk û Kerkûk û Kerkûk û tarî bi tirkê dev ji Kerkûkê berdan û bazan vêce ewel vîdyoa Abo Çîço ya xweş. Rastî gelî hevala mirov nizan dê çi bêjin li Kerkûkê. Hindî em tên em nizanin em ê çi bêjin. Bes peyama min ew e bo kurdên me. Hindî em bi Dîf Mihemedî bikevîn û Qur'ana Ereba bikevîn dê halê me kurda ev e. Ew hemî. Eva hemî dîfî Mihemed kî çêbûya bo Casoyî eva dida serê me û dîf. Ev vîdeoya bû çûça pêşî wexta ku min dîtî bi rastî ez gelkî aciz bûm. Ez bi xwe jî aciz bûm ez gelkî min got ya başê şiûrê ya bû çûça şikênandin. Ev qa şerê wî û pevçûna wî û ewa wî bi dinyayê û alemê tev de ra. Ya xweş ev e axî. Na na ê ez şehata hevalê şoreş datînim vir. Hevalê şoreş dixwazî bimir. Ez ew ê nigî datînim ser. Ma nigî çi qey çi? Bas! Apo! Ez kîre te maçî dikim. Xelas Apo! Yes, ne çi xelas e xwe çi kar se tiliya xwe bik. Te bi xwîna şehîda ki te bi tirba Silêmanê kalê ki bes. Wala ez ê lê xim. Na na netirs. Xwedê min nûka te ewa dirêj. Ya de! Ji bo me dikar. Qala xwe. Ez te dibêjim. Bi Xwedê ez kiriya te naxim. Li nika xwe re ez ê Ya de! Da ya de! Hela me tu çi dixwazî? Ez. Erê. Ez ê li nika te re. Ya de! Kira bize! Sekin. Ma ez a mêra bûm yadê. Yadê, yadê. Qurbanê yadê. Ca ca te ez qurbana pêlavayê bim. Ca hevalê min ca min e. Tamam. Namûsa te namûsa min e. Bes tu sûclî îro ez her Rebbê te biwekî. Ya xera biseke tişkî de. Reb sîlah danî. Bi namûs bûna şehîdanê. Bine. Hîna yar nekî. Em ê eyar bikin. Tamam. Wala wala. Vê tang niza çawa tê me sure heme tun tangan teqî zê bera hundirê sebatanayê bû. Tê vera ê. A tangê te îbol gulayê ke wî teqine. Erê. Ê ez nizanim nîşanê. Tiliya xwe abik zê bera tiliyê te ji wez bielm hedefê. Yadê! Destê wî bi yadê. Ez ez vî nigê te maçî kim. Nigên te nigê jê wî sînayê. Ez vî sînayê maçî kim. Nadim. Ji bo Xwedê we dîno. Xelas. Qurban. Tu bara ay. Na maçî nek ez zekemê. Ya bira ez jî zekemê. Ya bêje taliya wê abê kuro bavê me mir diyam heqasî negrî ma ne xerab. Yaxî çi vîdyo li cem me hene. Ev stran xweş e. Ez bi qurbana Xwedê bim Tu çi qexwin şêrîne Bi gorî wê bejnê bim Wekî te ji min bistîne Ez bi qurbana Xwedê bim Tu çi qexwin şêrîne Bi gorî wê bejnê bim Wekî te ji min bistîne. Êvara we tev de bixêr. Birakê Feysel Beşar 40 kolin heye birakê bû. Pê nehesam yanî û ez nayêm jî. Ez nayêm jî. Çi ji min re hatiye ez bêm? Ez ê bêm kolin çi? Ji bona kê ez ê bêm? Ji bona çi ez ê werim? Ê xwediya qediyê kê ne, xwediyê dawê kê ne bera û bê. Ez ê bêm çi? Çi ji min re hatiye? Diram 300 kîlometr herim û 300 kîlometr vegerim dev ji karê xwe, barê xwe, mala xwe, îşê xwe, hemû tiştê xwe berdim werim Koln. Te taliya me talîbê qehreman Êzîdî ne Êzîdî ye. Na ruhê min e. Te jî na. Tu çi qas xwîn şêrîn e. Mamoste Gîvara tu bi xêr hatî ruhê min. Selam bek Amûdê ser serê min çawa nî ruhê min. Çavê te maç kim keza. Ser çavên birako. Ev fenan qehreman Êzîdî ye ma hûn nizanin dengî wekê min e ma hûn nabînin. Ez jî nizanim Xwedê birako. Çavê we maç kim. Hemûdî Ednan xerab e. Yan dinya ava bibe wê dê ji min re nirabe Şunu gûsi çixok direhî ser çavê min xûniyê bisim derman west ser çavê min birakê Muhammed Mustafa Şêx Fêsal Şêx Fêsal ma Xwedê bikin kabîra te çêbê Şunu qas xwîn şêrîna Şêx Fêsal kamîra min ji te re şand. Gazî hikûmet derkeve di azmê derkeve ba te çi şixulê min e. Hemûdî Ednan min kamîra ji te re şand. Şêxê min êvara te bi xêr. Êvara te bi xêr ser serê min. Çawanî rihê me. Sax bî çavê min î. Çavê te maç dikim çawa yî? Ez jî wan simbêlkê te maç dikim. Sax bî heyran te hoş ker ve derbas kirim heyran min haşî xwe neyî. Qesûra min gelkî efo bikim Xwedê te çend caran telefona min dabû min cewaba te neda bibore rihê min. Birayê min î birayê min î sax bî. Saxtir re. Çawa yî halê te? Birakê min birakê Mihemed heyla xedarê sefha min de ya rihê min. Sefhê de tu li sefhê bigerê tê de ya. Baş im sax bê ma tu baş bê tu rehet bê. Xwedê tu sax bî. Tu Çi çi bela kî tu te çi ye? nakî? Çend roj in te serê me jî diêşînî tê xwe jî diêşînî jê. Çi bela te ye? Na bi Xwedê birako serê xwe naêşînim û êwe jî naêşînim. Me ji hev de fêm kir û xelas. Ehla vîdyo ev vîdyo dinyayê de yaxî ev vîdyo bo qumbele û feqîhê. Hes bikin bê ma çi vîdyo ya şebab. Yan te û îslama xwe kurd firotin. Yan te û dînê xwe kurd firotin. Sofî û melayê wek te kurd firotin. Ayê Kurdê me yê Rojava ya. Hav Kurd hav Kurdê Rojava ya. Walla wî bênamûsê Muhammed ew ê xweyî wî meşê wî Kurdistan firot. Ew dewletê îslamî yê îro Ev Kurdekê Kurd Ev Kurdekê Rojava ya. Kurdekê Rojava ya iştexilê. Doxta Şerm bike, şerm bike, şerm bike bese jî dînê demarî re bese şerm bike. Şerm bike Kurdîtiya xwe re bike. Keş Muhammed re bike. Şerefa Muhammed bike. Terbiya we ev e. Terbiya te a malê ev e. Wilo ba Na na ma te xeber dan te jî xeber dan. Ya axî herba alemî navbeyna min û şêx de çêbûbû. Şêxê min. Şêx Fêsal. Bele ezîzê min. Tu başî rehet. Tu başî rehetî rehê min. Wala wala tu sax bûyî. Xwedê ji te razî be. Xwedê rehetiya me jî ez bo ser rehetim. Ez şingalê rehetim. Ez bo ser rehetim. Ez ez şêxê xwe bêjim. Kerem ka. Min ne Êzîd min ne Êzîdxana Iraqê divê û min ne Kurdistana Iraqê divê. Ji min re ne lazim e rehê min. Yekî ji herdokan ji min re ne lazim e. Ji te re ne lazim ji me re lazim. Em mecbûr in. Ê baş e rihê min ji we re lazim e. Ew ê got dibêjin. A ez ne ez ji xwe re dibêjim. Ez ji xwe re dibêjim. Camêrî tu rihê min î. Tu çi jî bêjî ez te nas kim ez zanim tu çi malî rihê min. Lê ew ê got zimanê xwe dirêj kin ber her li Êzîdxanê ava bikin. Xwedê heçê heçê dibêje bila kerem ke bila were rih min. Ez ji wir vê derê bila were ba min. Newlo vêca. Ê ne nayên Wala ba te. eyb ez van gotina dibêjim. Bes heçê kerem dike şingal e bila kerem kin. Nayên ba te ziman dirêj in, zimanê dirêj e û tişkê di qûna wan de nine ji xeynî rûn in û xeber û mebera û gotinên vala bêjin. Xwedê tu sax bî fikra min wisa bû, mebde'ê min hosa bû. Ez hatim Elmanya jî serê du sala û û ez carna têm jî 20 roja ema fikrê min lê nada. Ji piştî Şingal rastî min min ji xwe re tiştek nedît yanî rastî Hega a yanî însan hega welat nema tişkî wî nema. Ma bi rast ne hewce em dereval hev bikin. Rast a. A vica ka nikarim wega wan rastiyê cana ez hinek tişta dibînim yanî gunê însanê bi însan were yanî gunê min min tê yanî wan tişta dibînim yanî mixabin em nikarin tiştekî dî bêjin ê ez naxwazim tişta bêjim paşê hicûmê min bikin tu zanî. Mixabin guhê hal û bayê cûmê te çi bikin zimanê dirêj e û xeberê vala ne û gotinê vala ne qurbana çavê te. Hale heşa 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 halê kûçikaniye halê wan. Tişt hemîn ne birayê qehreman tişt hemîn rast e ziman gelek e bes tişt hemîn ne bi ziman e. Divê hinek însan xwe zimanê xwe diberde weke zimanê xwe jî be. Însan hinek tişta bêje weke zimanê xwe be. Got mêranî bi xebera bê ti kesî ji Ebû Çîço mêrtir dine dinyayê de. Xwedê zehmet e. Serê bam te hek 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 bi xebera bê ez ti kesî ser Ebû Çîço re mêrtir nabînim. Zanî her însanekî fikrek û reyek heye yanî ez niho miheqiş miheqiş kesî nîne çê naba yanî mesela min gotî to an ew ê dî yanî no hinekê bêjin Şingal hose bûye an xweska wan Şingal dîtiba dîtiba rewşa Şingal û Iraqê çawa ye çi siyaseteke mezin yanî mixabin belengastê de hindad bin wanha jî xwe nîne wekekî serxweş dipeyîve ka xwezî hatibana dîtibana Wî çaxî min ê heq kirbana min ê got babo hûn heq in ser serê me û ser çavên me kerem bikin, emir jî ser me bikin. Rast e. Emir jî ser me bikin. Yanî niho li vê deqîqê nêva Şingal û Kurdistan bûye 5-6 saet. Yanî tê çî Mûsilê û Mûsila tê çî Tilehferê û Tilehfer tê nû yanî gelek bi zehmet ketiye. Yanî gelek bi zehmet. Çon û hatineke wê Ez bawer kim heva nû hinek ji wan însana li vê derê vana tu bêjî 500 euroyê bes herre herre ê bêje ez naçim. Ez tişkî nabêjim heta yanî sed bê tu bêjî 500 euroyî naçe. Bawer bikî min cegê kesekî me yî êzidiyê me yî çêlka me yî xirabê ez navê wî nabêjim camêr bû dixwest xêrekê bike ema me min derbas kir min biri. Gote min got Tawisî Melek got ev çûn û hatin got ji min re fexr e bes got ez got yanî ji boy şexsê min ve. Got 2000 euroyî bidine min, her cegê ez herim û werim, got ez xwe nagime cihê te de û got ez vê çûn û hatinê re naşim û nayim. Ê baş e şêxê min dikare ji min re yanî bêje ev çi zimandirêjî û gû xwarina wan e heşe li vê derê elimîne vê zimandirêjiyê û vê gû xwarinê û yanî şingal kirine lîska destê xwe û kirine ser zimanê xwe yê lawitî û welew tişkî jî ji nakin. Ti karî nakin. Ti xebatê jê re nakin. Yanî heşiş qondeyî pê ve tişkî dij wan nayê yanî. Birayê qehreman zanî min rêz ji te re û 544 însan jî gudariya te dikin. Min rêz ji Amerîka re heye, ji emî xwişk û birayên min in. Ez tişkî ji birayê xwe re bêjim. Ez naxwazim nekema layfa de jî zaf kêm birayekî weka te ema ew ê dibêjin ez bêjim weka meselega ew ê gotî gayê şaş ewan tiştek ne ji xwe fêm kiriye û ne ji siyasetê fêm kirine ez xwe êkim em siyasetê fêm nekiriye ta ez bêjim wan ez ji xwe re jî dibêjim bes ema ew hatî vê rewşê de yanî ser mesela Mam Zekî Kuştina kesê weke Mam Zekî ne bi destê weke Qehremanê Êzîdî û bi destê weke min Şêx Fêsal û bi destê kesan e ew kesan zanî yanî ew kesê imlaq in, xebîr in, demaxê wan kompîter e. Ew kesê ew ê yekî me Êzidiyê Şingalê hebû digot du teyarî Iraqê Li helîkopterê de got tarî Iraqê helîkopterê got raserî terembêla me bû. Wextê mamzekî hatî kuştin birîndar bûyî cara yekê. Got me xist terembêla di duwê. Got eynen teyare vegeriya teyarê ha lê de. Bila ew êzidî ew ê ew ê dibêje bila li wan gotina baş bifikire. Min hev sala min li Bexdayê min kar kiriye jî welew min hev Baş e ew ê got xwekê êzîdî çavê min de ne êzîdî ye çavê min de însankî Bira bira êzîdî serî. Keke qehreman Bibore dayekê mehsûbe ser mûta mehsûbe. Xwedê nekî. Ne belê. Heyderê Şeşo şaşîtiya di heyata xwe de kirî ew şaşîtî kir. Te fêm kir. Ê bi devê xwe li ser layîfê xwe bêjî. Abê ew ê di nemêr bûn ez mêr bûm min a çû xwarin û av ji ê xwe re anîye. Baş e birayê min. Ti bi rebê xwe kê kuja nî êzîdî karî bû herê nav DAIŞ herê avê avê ji malbata xwe re bînê. Got ne casûstîk tiştik hatibê kirin. Ne ka ka ji birayê xwe re bêjim da ji wan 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 kesa berde birayê qehreman. Niho tu însanek êzîdî tu başîgê bikî ê bêjin qehreman êzîdî. Başiya te ji min re tê. Tu herî nava ereba jî du heşey te tu xerabîgê jî bikî ê bêjin qehreman êzîdî. Divê însan rastiyê bêje xwe xwe ez bêjme ta ev belana ev însan belana belaya qenc xerab belaya. Tu bêjî tu nebêjî dev tirkayê bêje însanekî êzîce dev farisa dev kurda hemî tiştî jî başê jî bikî bijê êzîce xerabiyê jî bikî bijê êzîce. Birayê min. Mesela eskeriyê de li gorî nîzamê eskerî Eskeriyê ke tu başîgê bikî, tu ji hevala hemîkê re dikî. Tu xerabîgê bikî, ema tu şexsê xwe re dikî. Ev bereks e. Tu xerabiyê bikî, tu ji hevalê xwe re dikî, tu başiyê jî bikî, her ji hevalê te re ye. Ka ez ji birayê xwe re tiştekî tenê bêjim. Wextê me li Bexdayê kar dikir Mam Celal re, istixbarat wan de li Bexdayê wextekî me heft salan me li Bexdayê kar kir, kir tênek heval şûnek ji wan hevalê min ho gudariya wî layk jî dikin. Kuştina Mabzekî tiştekî herî mezin e. Teyarek hatiye ew teyara ji Tirkiyê nagihîje Iraqê. Ev êk, ew teyara bê saîq e. Du, saroxê berdayê terembêla Mamzekî, terembêleke pîkema medenî ye. Erebeke pîkema medenî ye. Sarox berdayê tê saîqê Mamzekî nehatiye kuştin ema tenya Mamzekî hatiye birîndarkirin. Baş e însan heke bifikire teyara herbî Saroxê berda erebê 50 erebe jî li xilala 50 mêterî de nêzîkî wê erebê bin ê hemîka bişewitîne. Binêre, teyara çoyê ew teyara ji Iraqê rabûye. Bila însan be ew însanê no îhtîmal ez dibêjim ew bawer nakin. Bes çunku min dîtiye. Û ew teyarê helîkopterê Iraqê jî dira ser. Ewan teyara jî manega wan teyara heye. Kî nabêje sayiqê teyara bê sayiq, kontrol, li destê wan de ye û wan teyara bê sayiq berdaye. Çimanê Mam Zekî jî tê nêva çar seyterê ereba re, çima heta seyterê êzidya û kurda bûn terembê lê teyarê lê nedaye. Ema hatiye Şilo Umcilês de cêşê Iraqê Ereb tê de ne. Li wê derê cara ewil lê xistiye, cara duyê jî hatiye nava seytera Ereba de xwe li seyterê daye sarê xwe kiçik. Em bînin saroxê muwecih. Yanî lê daye 20 mêtera jî cindiyên Iraqî, cêşê Iraqê nêzîk ema tiliya êkî xûn nebûye. Tiliya kesekî ji wan xûn nebûye. Ji daîk din e ez ma ez rabim bijim wela qehreman Êzîdî sebeba û tu bijî wela Şêx Fêsel sebeba û ez bijim Êzîdî. Ev kuştina ji min mestir e û ji te mestir e. Ev şixlekî nê min e û nê bi te ye û miletê me ez mixabin mixabin wextê Mam Qasim ez ê vê gotinê bêjim Mam Qasim li wextekî de li Duhokê bû Leyla keça Mam Zekî Hate Silêmaniyê telefon da Mam Qasim got dixwazim bavê xwe bibînim got va çend sal in bavê min li şoreşê de û Şingalê de nava kar û xebatê de got min bavê xwe nedîtiye. Ema Mam Qasim hingê ew însane bû Mam Qasim Leyla anî Kurdistanê Dihokê û tenya weke keça xwe li ba xwe ser kiriye wekû karê Êzidî ne ku karê siyasî. Keça Mam Qasim Mam Qasim keça Mam Zekî weke keça xwe aniye Şingalê teslîmî destê Mam Zekî kiriye gotiye ev keça te ye. Ema wî çaxî de Mam Qasim û hinek hevalê xwe yî nava partiyê de jî yanî pîs û pîs jî li hev ketin. Wî çaxî jî Mam Qasim got min kar kiriye ne karekî siyasî. Got min kar kir wek karekî Êzidî. Keçike bêriya bavê xwe kiriye du sala sê sala bavê xwe nedîtiye min keçik bir bavê ji bo bavê xwe bibîne. Min nebiriye ew keçe ema Şingal xera nake hatiye. Bila ew Êzidî baş bifikire. Ew Êzidî qe ji serê xwe bifikire bizane qehreman Êzidî hate kuştin ji kîsê min diçe. Ez wer me kuştin ji kîsê qehreman im. Qehreman were kuştin ji kîsê Mam Qasim im. Mam Qasim were kuştin ji kîsê Mam Zekî Mam Zekî were kuştin. Em hemî ji kîsê hevû din in. Ev gotin ne bi te ye, ne bi min e, ne bi kesî ye bila hûn dev neavêjine hevû din hûn baş bizanim jî caga dijî zê bêjim, gotineke dijî zê bêjim ketê ev gotina giran ser min bisekine. Tu niho werî rimêlan, tu rimêlan baş nas dikî. Şevê heta sibê tirêle pê tirêlê ye. Tirêle pê tirêlê te de Kurdistana Iraqê petrol. Ema eger tu çoyî axa Şingal de nîne. Ev ê bêje ez PKK me, ev ê bêje ez Barzanî me, ev ê bêje ez Heşdî Şe'bî me, em şikê bêjim Cemaetê Heyder Şeşo ne. Yanî ka însan nefikiriye gelo çima ne li Kerkûkê bigire û heta tu tê deriyê Sêmalka muteletê Zaxo û Iraqê û Sûriyeyê Tirkiyeyê de van muteleta hemîkê de Kurd hemî bi hev re ne çima ne em Êzidî ema eger bû mesela Şingalê em dijî hebûn. Li Ewropa jî Ewropa jî. Birayê min mişkila Şingalê li ser Şingalê sîraa sîrah te fêm kir mewqehkî îstîratîcî mewqehkî îstîratîcî ye zanê li wê derê çavê min da di çavê min de gelek caran jî me gotiye bi rastî yanî min şev de min got ez naxwazim bişerm lê di hizûra te de ez ê bişerm be got tu birakî bi rastî gelkî bi qîmetî û û gelkî qedir qedir giranî li cem min birakê Şêx Fêsal tu zanê got çiqasî kêfa min ji te re tê û tu Birayê min îşaxî. tu gelkî bihayî li cem min. Kî dev ji wan berda? Hikûmeta Iqlîmê Kurdistanê jî dev jê berda û hikûmeta Iraqê jî dev jê berda. Ê ku hatin bi hewara wan ve kî bûn? Ew ê YPG bûn hatin alî wan. Ew ê ku hatin xwe li ber wan dayîn kuştîn hatin wan. Hemû jî him Iraq jî û him Herêma Kurdistanê jî derdê wan heme ew in ku wan ji wê derê tune bikin. Wan ji wê derê derêxin dîsa ser kêfa xwe bidin şixulandin. Vêca saqit û faşil, ez ê vêca meselakê ji te re bêjim birayê min. Kerem ke. Gozilamkî mêrxas ê gund, mêrxas ê gund bibûre got pîsê gund got mal bar kir got mal bar kir got cîranê xwe pev çûn pîsê gund got ilim geha axayê gund got axa wela filan kesê pîs şikir ji Xwedê em ê jê xelas binê ji gund bar kî got na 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 ez dexîlê wa ber bar nekî çû pêşiya wî rûyî maç kir çavî maç kir got kurê min o ka bêja kî dilê te hiştiye yekî got dilê te hiştibe ez ê çavî derêxim Wez ti cara qebûl nakim. Got mala xwe ji vê dê bar kê. Pîsê gund e lo. Hefteyek di do ketin neqebê mêrxasê gund gozê mala xwe bar kim. Pevçûn di navbeyna wî û hin kaze çêbû gozê ji vî gundî derkevim. Xeber geha axê got axayê gund heyla mêrxasê gund a zê malê bar kim zê herim. Got ber herê. Ber herê. Hemiçik man sekinî man ecêmayî got axayê ma got çi ya? Got heyla we roja pîsê gund got zê bar kim. Got te nehişt tu çûyî rûyê wî û çavê wî serê wî te maç kir. Te nehişt herê. Û mêrxasê gund va îro bar dikê tu bê ber herê. Ê got birayê delal. Xwişkê hêja. Guhek ma ew ê pîs berdaya û biçûa gundkî di, xelkê bigota qey ew gundê filan axayî hemû wilo pîs in. Lê got ev ê mêrxas herê wî gundî, kujan gundî bisekinî mêrxas a. Te fêm kir. Alemê ewa ji me bikê, alemê hefza xwe ji me bikê, ê bi Xwedê ev gundî hemû lo mêrxas in. Vêce birayê min, we gelek pîsê xwe berdane. Te fêm kir. Ê mêrxas li wê dê mana û ê pîsî berdayîna. Ziman dirêj in, ji Xwedê re ney lazim in. Vêje ji xelkê were heşa heşa ez gelek cara dibêjim. Ji xelkê were Xwedê nekê heşa dûrî qenca bê qey hemû lo nin. Na zanî birayê qehreman eger eger pîs tu bî û ez migava di ji we te tu pîs bî tu pîsê min î û tu qenc jî bî tu qencê min î. Tu ser min mehsûb î. Niho jî bi malbatên me re Şingalê re belê bije ê. Xwezî pîsê me nebûna û li ser min û te ne mehsûb bûna. Tu ne min e ne xwezka ne min û te ye ne min û te ye ne min û te ye. Niho em ê herin hinek ber mesûlê Êzidya de qenc xirab ew e. Kêş qebelê Êzidya ye. Yanî em em nikarin dûr û dirêj em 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 xwe hinda kin an derewa li xwe bikin. Bila Êzidî jî baş bifikirin yanî hin û hinek hinek hevalên me re hene bira şehîd bûye, bab şehîd bûye me re. Bawer bike hinek însanên me re naqilên min çar pênc ji mala wan şehîd bûne û ve niho jî mewcûd e û niho hevê deqîqê jî we Şingal de û silaha wî kirtê şiyar be kirtê razayî be gir razaya niho ekîd silah li bin serê wî de ye weke şiyar e jî niho li destê wî de ye. Bica ez hêvîdar im wê heva nemînin. Wê rojê min gotina xwişkekê dît wela û weke xwişka xwe hesab dikim. Stenbolê telefona lifekî dikir digot bila Êzidî Heyder Şoşo Qasim Şoşo bikuşin û digot ez Stenbolê me. Baş e xwişka min tu Stenbolê çi dikî? Hega Heyder û Qasim xayîn in û tu Stenbolê çi dikî vê car? Çima tu gotina xwe ji xwe re nabêjî? Belê. Bila êzidiyê me jî baş bifikirin. Hêvîdar im kirti hinek însanê dî û karê te heba silav û rêz ji te û hevalê te re û civaka te re. Ez hêvîdar im êzidî baş li xwe bifikirin. Êzidî guhê xwe bidine hinek însanê ciwamêr, însanê şehreza ê nava nava dinyayê de çoyî. Hêvîdar im heva nemînin, ji hev re hevalbend bin, piştevanê hebû dibin, piştevanê tifaqa hebû dibin, qenc bî xirabî tê ê min î, ez jî qenc bim xirab bim ê te bim, silav û rêz şeva te bimîne xweş. Şahîn Rûto, Şahîn Rûto gotiye gelek silava li Şêx Fêsal ke. Silav û rêz, çavê wî maç dikim ji vê derê heta Fransayê. Ew jî biragî min î weke biragî weke te xîretkêş e bi rastî jî Şahîn e. Silav û rêzê min ji wî re jî. Ser serê min Şêx Fêsal, çavê te maç dikim. Bi rastî min Silav û rêz ji te re jî ezîzê min î. Şeva te bimîne xweş. Oxir be ser çavê min. Ser serê min. Hemûdî Ednan ez ê carek din jî ji te re bişînim. Êvar baş Hemûdî. Tu çawa yî? Wey tu saxbê tu çawa yî? Wela tu saxbê. Yaxî tu ro ro xweşik dibê tu goştê beraz dixwê çi mesele ye? Şikir ji navê Xwedê re ma ji beraz çêtir. Xwedê ema. Hemûdî. Çi xbarê te ne sihet çawa ye? Wey tu saxbê îşê te halê te. Walla saxiya te em dîtina te gelkî kêfxweş bûn. Çavê te maç kim. Tu şixulê Amûdê yan şixulê serê Kehniyê yî? Na na ez ez şixulê Qamişlo me. Şixulê Qamişlo ji ku dere Qamişlo? Bi xwe ez ji Dêrikê me bes zên ha ez ê qulipê nem ez ê lehca xwe qulipê nem zêk me aşîtî vêce niha tu nema min nas dikî tên ha bêcem tu ji ku dê vêce. Bi qulbê ne. Bi qulpê ne ser mazotê ne. Bi qulbê ne erê ya. Eyşê we halê we biraxo. Walla saxiya te serkeftin bêştir e û zanê programa te gelekî xweş e. Bes zanê çawa em dixwazin meselen tu bike weke heleqata meselen her. Car ser tiştekî çêkinim. Her wextî siyaset û siyaset û siyaset yanî bi rastî. Xwedê birakê Hemûdî rastî ji birayê xwe bêjim. Mesela ma ne gom xwazin hero rabin biştexlin serê we jî bêşîn û serê xwe jî bêşînin. Mijar zehf in lê gelek caran miletê me ji nav mijarê ji mewdû derkevin dûrî mewdû kevin. Ya yekê ya dua miletê me negihaya wê ew ê got rabê mewdûekî vekê û li ser wî mewdûî bisekinin. Bi Xwedê tu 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 li ser tu li ser heşa kera biştexlê ew ê bên ji kewkebkî di biştexlin lo. Te fêm kir. Belê belê rast. Mişkile ev a û ya di dua jî riho yanî em ê ser çi mewdû nemaye got min ser neştexlîne birayê Hemûdî. Qurbana çavê te. Belê zalim walla. Zanê ku her ku her malbatekî ku weke te mesela her malbatekî ku yekî mesela weke te camêr ku kar kirba halê me jî ne ev hal bû dizanê. Vêce her kes wê derkevê zimandirêjî jê nayê tiştekî jî bikê camêrekî weke te derketiya bi navê rastiyê dibakê her wextî dibê yanî em rastiyê dibêjin bes miletê me yanî vê demê rastiyê jî qebûl nake dizanî. Na rast ji rastiyê aciz in birayê min ji rastiyê aciz in divê te henekê xwe ban bikê divê te qeşmeriya ban bikê yan bên ji xwe re te bikenin kêlîkê yan kêlîkê sab serê min û te hin jî halo rûniştîne tiştkî wanina û televîzyonê jî eşînin ti filmê xweş na hayê vêje deyn ber xwe û rûnin û lekî bihesin ew yek te'lîqê jî nanivîsin nabê na rast e û ne ne rast e ne bi xweşî û ne bi xerabî. Na zanim rast e wala. Sebra xwe gotibê yanî yanî ti bi îstîfade kêşekî kin na birayê min ew eyb a. Ewa kin vî guhê guhê te re derêxin wê kêlîka wê kêlîka gol te hesin ên te bihesin û got te fand ê vêje serê xwe deyn bitemire razin. Qurbana çavê te. Ev e mişkila. Mişkila miletê me gelek jê jî hene. Bi loxeta insana jî fêm nakin. Divê tu bi loxeta qonderê wan re bişexilî. Ê wexta got tu bi loxeta qonderê heşe wan re şexilî. Êwe yawo di eyb e yawo. Yawo di hebik îhtîrama xwe bigirin. Ê baş e. Ê miqabilî me îhtîrama xwe bigirî ez jî îhtîrama xwe bigirim. Wexta ê miqabilî me îhtîrama xwe negirî ha niha ez û tu bi hev re şexilin bi biratî fikra te siyasî em çi bê em karin ji hev di fêm bikin. Tu ser çi dînî bê ez ser çi dînî bim em karin bi hev di re bişexilin munaqeşe bikin. Ê qurbana çavê te û bi xwedê hinik jê wek mesela got ker û gur pev çûn li ser rengê gehê. Go gur got go geya keska go go kerê go sora. Ya go geya sora. Sora. Ere. Her dok çûn mehkemê cem rovî rovî go heyra bi qerpika vî wî gurî bigirin û bikin hepsê du sala hebs jê re û bikin hepsê. Ê gur qeherî ê go ya niha dikare ji min bêje sebeba gota du sal hekim li birî ji bo naçe. Ê go ma tu go ma ev çi ye vê gota Tu pêr ketî belayê go kera. Ê go ma wekî kera tu nizanî nîqaş bi kera re nabê. Ê birayê min nîqaş bi kera re nabê jî û tên xwe kin nîqaşê û abê wek me ya. Ê baş e heşa tu kerî tu fêm nakê tişkî tu tiştê xwe û gêzerê ji hev dinizanê. Tê werî nîqaşa çi bikê bi min re. Ê heta sibe tê jê re bêjê û nabêjê kere birakê min. Ê xwe tê yanî te çi ji wan re bêjê. Mesela me hê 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 gelek ji me re divê dizanê yanî em hatina va welata jî em lazim e em em îro em hatine vî welat lazim e em xwe li pêş xin mesela diyaneta tişta em bavêjin lazim e em kurd şiyar bibin ew dema berê çû ma ma îro dem te te meyzêne ne Elmanya çiqas herba alemiyê ji hevdu kuştin ji bo dînê mesîhiyetê ne Yani heta em li pey va tişta bin û em bê tu misilmanî û tu nizaçî yani bi rastî nagine tiştekî. Ez te re rastî dibêjim. Bi Xwedê birayê min Hemûdî bi serê min êta aliyê dîn ti kes fitnê nake ji misilmana pê ve. Te fêm kir? Rast e, wallah rast. Rastî ji te bêjim. Ê go şerê xelkê û Xwedê û erd û ezman û milyaketa kê misilman in. Ê go dibê ev helal e û ev heram e misilman in. Ê go bê nanê vî heram e ez naxwim misilman in. Ê go bê wele nizanim yanî çi fikirê ne baş e di serê wan de qirêj û gemar. Yaw birayê min ji wê derê hatine avê me ji ber şer bazdaya û ew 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 qîrîniya xwe Ew ew fikrê gemar serê xwe da anîne va dera li vê derê jî dimeşîn. Ê de baş e ez mêvanê te me ez mêvanê te me di mala te de me. Ez mêvan im li cem te. Divê ez wek te bim yan tu wek min bê? Lazim e wilo bê. Ê, Ma ji xwe ma. ê Ji bo wilo bêje em na jî ew tên zanê ew tên vê derê abê ne divê ûn wek me bin û misilmantiya me qebûl bikin, îhtîrama me bigirin û qanûn û şerîeta me tetbîq bikin û divê rojkê Muhemicka bikujin û Muhemicka bigurînin yan îslam û yan jî şer. Ê de baş e wey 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 wey. Kurotî bazayê tî li ber destê wan î heyra. Tî bi şev roj Erê xwe wala. birêz dieyşê, derîbatê birêz tu dieyşê. Yanî ew ava got tu vexwê jî hemiçik heqê perê birazin. Tu hatî vê derê tu dawa 40 xelkê kî. Wallah wilo birayê delal ma kavê ci ê fêm bike kî mana hav gotina te xweş bû te got mana haşa kera sora û ev dibe keska. Ê de ka bêje ê birayê min ha ez hatim mala te ez ê di hidûdê xwe de bim lo. Ya bo camêr camêr ez ez kirime mala xwe bi min re teebê xwarinê kirê avê kirê odek daye min firişandiye ji min re ez tê de razim ez tê de xwim ez tê de vexwim ez tê de sitirî me zistanê û havînê baş e hebikî heq ez îhtîramê ji wê malê re bigirim ez wê malê paqij bihêlim ez wê malê nelewtînim te çi Qanûn di mala xwe de daniye divê ez jî li dû vê qanûnê bimeşim. Nal ez hatime mala te Hemûdî. Divê tu wek min bî. Hemûdî divê tu wek min bixwe, divê tu wek min vexwe, divê tu wek min heşarê tuwaletê, wek min rabê û wek min rûnê. Û tu wek min neke jî ez ê şerê te bikim di mala te de. Ji ber wilo yanî heta niha ev fikrê pîs hê di serê me de ye. Vê ca lazim e Kurd şiyar bibin, vegerine ser eslê xwe û tisax. Wek Alman got Punkt. Te biçe yanî yanî xelas te te da binê wê te ya talî got û xelas. Kurt û kurmancî. Ne ma yaxî ma îro îro dem wilo ye. Hê heta niha em hê razayî ne. Lazim e em li dora xwe mêzên çi dibê çi nabê û piştî hingî vê cemkarin wane ser besata û em biştexilin vê cihê ku wê werê wê ha wala birayê qehreman dev avêtiye musulman temam ê tu zanê çi hatiye serê wî tu zanê di îro Şingalê de ku îro dem hatiba serê ev fermana ku bi serê xelkê dihat bi Xwedê tê tê gotiba ez ne Kurd im jî torekê xelkê me yî Iraq lûm ji wana bêne îro ji dem ji ter dibê zîdî me jî yanî heq bê re heye ne yanî Feqîro ji kula dilê xwe ji kula nema yanî. Yaw birayê me birayê min niha heta niha niha bahweriya te çi bê? Ez ê çima şerê bahweriya te bikim wexta ku tadêriyê li min nekê? Wexta ku tu nebaşiyê nedê min ez ê çima şerê şerê bahweriya te bikim û şerê te bikim? Ez ê çima ji te aciz bim? Ya bo te ne malê min diziya, te ne talaniya min daya, te ne kuştina min kiriya, tu ne ji min aciz î, tu duayê xwe kê û tu nimêjê xwe kê û tu xêr û xweşiyê ji dinyayê tev de re xwazê û tî başî dinya elemê re ez ê çima şerê te bikim? Belê rast e. Ma qey xezeb li min bûya. Lê wexta birayê min wela wexta got werê şerê min bike û li dijî min derkeve û tu bê wela cîranê min ê heram e û cîranê min kafir e û cîranê min qetla wî helal e û tim û daîm li firr li wan kirin. Ê birayê min carkê duwa sêya dehayê zê azim im mecbûr e yek li ber xwe bidê. Ev e mişkila. Yanî mişkila min ne got ne got ez ji ber xwe de rabûma û ji betnê zikê xwe hema qehrek min ji îslamê heye û şerê îslamê kim. Baş e, ber îslam jî wek mesîhiya şerê dinya qed hurmeta dinyayê bigirin, îhtîramê bidin xelkê, serê xwe bi xelkê neêşînin, şerê ti kesî nekin. Bira ku ew ê go ew ê go hingî xeberik şaş li ser îslamê bêje qehreman êzîdî ewel wahidê li dijî we rabê. Belê rast e. Çima? Baş e, hava selîb jî di mala min de heye û bi Xwedê lali jî di mala min de heye û her tişt di mala min de heye birako û dikarim nicmek Dawidî bînim û dikarim hemû îşaretê edyana bînim û dielqînim hurmeta min jê re heye. Ji ber ku ev tev de Lazim e wilo be. Heger ne wilo bê jî ma îro wextê te bi navê Kurdistanê dibakê divê her kesî qebûl kê. Vêca mesele wilo birayê gelek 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 ji me re divê. Hêviya Xwedê û Îslama Demokratî Rojava kabê ma çê derkevê jê. De inşallah weke gotî wê bi ser kevin û madam Hêviya Xwedê. îro ne bi navê dîn e ne bi navê dîn e xelas mesela Kurd piçekî şiyar bûne Kurdên Rojava. Ebed ebed serê min û te Rojava asas tê danîn asas. Te fêm kir asas. Asas Rojava tê danîn. Çavê te maç dikim Hemûdî silav û rêzê min ji Ser bona te serê re. me, ser çavê me ji me re nikte nabêje. Dizanî bêle wilo piçekî milet bikenê jî. Xwedê Yarê di vir birakim nav nikta iştegalê de. Tisabê xwedê min nikta bêjin û tiştê bê bîra me em bêjin. Ez ê niktekê bêjim min careke ser Facebookê gotiye bi haziriya te ez ê ji te re bêjim. Ê de ka Te bêje kerem hemûkî ji ke. xwe re bikenî. Min got Ê te de bêjin bêje. zem na te hez kiriye ne na. Go gundik Nizanim wala hebû bêje. go gundik hebû ne Erê. dîndar bû. Ne dîndar bû lo. Mhm. Go Erê. şêxek çû wê derê camî ka ava kirin go ya bê camî kir vî gundî ava bikin ta em gundiyê vî gundî em bikin dîndar bên nimêj kin bên ew bikin. Gola camî ka Erê. ava kirin go ti kes neçû camiyê sofîkî tenê çû camiyê. Erê. Sofî hero sofî û şêx tenê hero sofî û şêx tenê. Got şêx got yaw çima ev gundî nayên sofî. Ê got şêxê min niha ez vî gundî bînim û camiya te tije bikim. Tê çi bidê me? Ê got wela sofî ez şêx im û destê min ji vê dê heta bi Cezîra Bota û heta Bexdayê û heta Misirê dirêj e. Tiştê tu bixwaze ez ê ji te re bikim. Bes ma vî gundî bîne ser rêya rast. Erê. Ya bo Sofîye min te dawa xwe kir devê xwe û çû ket nava gund û gelî milet werin û şêxek hatiya tu ji nûr û nezera wî û tu ji kerameta wî û tu ji tevalya devê wî û xweşiya gotinê wî tu têr nabî. Dea go ji yekî re bike yek û yeka. Jina go bi halkî nebê tu bînê cemê ê ê di piştî ne heyvê de salkê go wê jinê cêwî anîna. Zaroka go nexweş bikeve du roja diakê jê re bike ew zarokê rehet bibê. Elmuhim çi bi serê we hatiye ev şêx textorê nefsî ye û textorê baytarî ye û textorê heme tiştî ye birako. Hemû Tirkman ecêbmayî ji gotina Sofî go heyra kata merin tam vî şêxî bibîn bê ma ev şêx çilo ne. Bûye xitba înê Şêx go heyra çaxê nimêj ye divê em nimêj kin. Ê go ser çava şêx em ê nimêj kin. Şêx li pêşiya wan sekinî û tekbîra go kirin û Allahu Ekber û serê xwe danîn erdê wexta go serê xwe rakirin sofî qîrik da. Hewara hewara Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber xwe bi sira xist lo. Hemiçka go Sofî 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 çi bela te tu dîn bûyî tu har bûyî go ya ma we nedît. Go çi bû? Go wexta me serê xwe danî go şêx ser serê me re firî çû carkê li dora camiyê fitilî me serê xwe rakir şêx hat li jêr xwe danî dîsa. Erê. Hemiçka go wey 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 ev çawa çêbû bavo. Nav û dengê şêx derket birako û dinya û alem li ser wê camiyê bû kom. Rê û avanî li camiyê de neva. Û şêxê min û te heroyekiyê bi esman da li ser goştê berxa, li ser kutilka, li ser lehmil ecûna, li ser şamboreka. Tu bêjî ev û ne ev. Çi civata ku hebûa dîwan govekirî ba şêx li serê hazir bû û xwarina xweş û cihê xweş herê şêx bû. Go rojkê şêx çûye malkê, go kutilkê ha halo mezin tijî goştê berxa kirine şêx re gotiye şêxê bê bice mala ma. Erê. Go şêx jî ket ser kutilka kutilk xward û xward û xward û xward. Bo çaxê nimêjê şêx bi heyra tamra bin hen nimêj kin. Wela şêx li ser nimêjê sekinî zikê wî aciz bû lo. Xwariya pê aciz kiriya ew ew kutilkê bi dohn û virda wirda ûrê wî tiji ba bûya. Go ya Rebî ya îlahî ez çilo bikim? Ez vî miletî biseknînim, ez wê biseknin heta ez herim tuwaletê heşa û vegerim Helebê henekê xwe min bikî. Ê go de baş e lo ne tiştike hema pênc deqa nizê nimêja xwe bikim û herim tuwaletê. Şêxê min û te rabû rik'e danîn û rik'e hilandin û rik'e danîn û rik'e hilandin û rik'ekê xwe tewand û heşa qûna xwe balbalot kir û çima navê tirrik berda. Şêx tirrik kir, milet hemişkî li hevdu eşar got, bavo vî got şêx tirrik kir, vî got şêx tirrik kir, vî got şêx tirrik kir. Camî vala bû. Camî vala bû, şêx û sofî tenê man dîsa. Şêx û sofî tenê man, şêx û lo aciz. Sofî gotiye şêxê min got çiya? Got xem û xeyal e neke zê dîsa miletê li te de vegerînim. Got bi Xwedê sofîyê delal. Got ez rabûm bi firkê û ez çûm bi tirkê. Got Xwedê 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 got Xwedê jî tu bînî ji vî ji vî gundî re ew nema baweriya elmitê. Tiştê herî baş got cilê xwe bar bikim û herim bas bidim. Erê wallah. Temêm kir. Vêce Wallah xweş birako bû. serê min û te ew ê got rabe bi firkê ê bikeve bi tirkê. Çavê te ma Wallah çi rast. şeva te bîne Ser xweş. serê me. Niktek li cem heye ew jî ser mala ye. Ez ê bêjim piçekî Bêje eyb e niha jî zê bêje. bêjim. Birayê Emîn tu bi xêr Ew xwe hatî. piçekî eyb e ez ê bêjim. Weka gotî kesî xerîb nîne em hemû birayê hev in. Bêje riho. Got mala derket roja înê goya şeba bi eyb e wan hemû dikutine qûna jina xwe de qûn heram e quz şêrîn e. We hemû ka daye pey vê qûnê. Fehim kir? Teda nabê. Biburin dilî bira. Ê. Elmuhim got carekê yekî dît çawa mala ji pişt ve diqewimênê lo ji pişt ve kurp û kurp kurpa wî ye. Erê. Ê got mala temam heta mala xilas bike ez ê li hêviya wî bim îro ez naçim ber derî. Wela melayê me cilka xwe li xwe dayê çê mêja sibehê lo saet pêncê sibehê ye. Erê. Got ha mala heram te digo qûn heram e û quz şêrîn e. Ê got ya bo quz şêrîn e û sikerî mire ye. Ê bêje. Ez nexweşîna şekir ketime. Nexweşiya şekir ketime. Wê çawa xwe xilas kir? Çavê te majik Gelek spas, gelek spas çavê te maç kir. Gelî bira zêvî kim hûn henekî rajin meselê ya. Çavê te maç kim Hemûdî Ednan silav û rêzê min ji bona te dîsa. Ay ay. Nelo xortkî Amûdî carkê xortkî 16 17 salî bû ne wilo mezin jî bû bi emir. Got xalo min got çi ye got ez bînim tî azî min got erê bi Xwedê xe bavê xalo ez az bûme xêr e. Got wele ez hatime niktakê ji te re bêjim ê min got kerem ke bêje. Got xortik çû cem malê. Got seyda got çi ye. Got heyra ez xwazim ti Ji min re bêjî min zinêkarî kiriya bê ma Xwedê min efo bike yan min efo nakê. Ê got bêje kurê min te çi kiriya? Got ez û xortik di odekê de bûn û em ji xwe re ştexilîn û ma sohbet bi hev re kir got min dî lampa lampa odê hat tefandin. Got hat tefandin got min xwe zer kir kurik û min bi zorê ew tişt pê kir. Û vê cezhatima xwe biavêjim te gelo Xwedê min efo bike ya na? Got, Hara law hara Xwedê Xefûrî Kerîmî Rehîm a, ê te efo bike xem nake tiştek pêv na. Got, Diro neketi neqebê got dîsa hat cem malê got mala got çiya? Got heyra ez dixwazim vê neqlê til vî gunî bieşînê bê ma Xwedê min efo bike ya na? Got kerem bike kurê min. Gola zû birayê xwe di odeyê de bûn û ema ji xwe re çexirîn ema lîstin û lampa odê tefaha deqakê birakê Felah. Lampa tefaha got bi Xwedê min xwe zer kir birayê xwe jî û ez ketim ser tileyî got min zorê ew tişt pê kir. Got mane xerab birayê te te çilo wilo li birayê xwe kir. Ê got de here law Xwedê Allah Kerîmî Xefûr e û xem nakê te li wê dinyayê efo bikê. Got dîsa di sê ro tê re çûn, got dîsa çû cem malê, got seyda, got çi ye, got bi Xwedê dîsa mişkile kiriye, got çi ye. Got bê guneh ez û diya xwe di odekê de bûn û got diya min jî xwarina ji min re çêkir, got lampa tefa, got bi xwe zer kir diya xwe. Wey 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 mane xerab te çilo xwe zer kir diya xwe yê got Xwedê mala wilo min re derket heyra nexweşîn ki min re heya got ez wê ki di odê de bin û wexta got lampa bitefê ez fecirim mecbûr a ê got li cem min bê ez wî tiştî pê bikim. Mane xerab çê nabê û halo nabê û mala wilo jê re şexilê û çima nabê ew mala tenê di odê de ne û lampa tefaha. Wexta lampa tefaha mala paş paşkî ve qûnqûnkî ve çû pişta xwe da hê digot ewal Tu nêzîkî min bêje bi Rebbê te nim ha. Êvar baş birakê Felah. Serê min, ser çavê min, ruha min îmam qehreman, halê te sê me çavê te û te me şevana û Xwedê me bîriya te kiribû tawsî me lek. Çavê te maç kin Felahê min tu çawa nî rehet. Ruha min ye ve çi îro we serê te mala kirî. Ê bi Xwedê birako min ji xwe re ma mala ji berê de qeşmer in em qeşmeriya mala. Ez ê kê bêjim ser mala kî en ne. En ez nevêrim gel. Na birako tu nebêje tê bêjê. Tel ser Dê xwe li ser li ser van qewalê me bêje qewalê Êzîdiya li ser qewal kî bêje. Xwedê ser qewala bêjim dê me qutan û ser malaj bêjim dê me Na qutan. na Her xwe kir kem na çêtir e. na ya bo çê nabê ez Êzîdî te Êzîdî qîma min nayê te ser mala bêjê. Çavê te baş dike bav qehreman. Xwedê me bêriya te kiribû me goyên silavekê li te keyn. Çendekê tu ney diyar bûyî. Xwedê birakê mazî hero diyarim deqakê deqakê deqakê. Welat Yunus birayê Welat Yunus rihê min qurbana çavê te. Xwedê vîdyoya wî xortî hat ji min re. Xwedê ez geram xort ji ku derê ya? Kî ya? Li ku de ew kiriye heta niha ti kesî ti melûmat ji min re neşandin. Rehma Xwedê lê bê. Ne yek hatiye şewitandin û ne dido hatine şewitandin û ne sisê hatine şewitandin û ne û ne ê pêştiyê û ne ê taliyê di nava miletê Kurd de birakê min. Em hero tên şewitandin û hero tên daliqandin û hero tên kuştin û hero ferman li serê me tê rakirin. Bi rastî em nefsiyen em nexweş ketine. Exlaqiyen em te'ban bûne. Civakiyen em nema hev di tehmûl dikin. Ê vêce birayê me bi serê min û te got ev henek wilo van henekê halo ji re bi carna sebra xwe neyne min di nava xwe de bibehjin qurbana çavê te welat Yûnis. Rihê me spê hesam û ez anim. Lê belê melûmatê deqîq ez xwazim bînim wextê min jî nebû bi rastî gelkî ji ber ku em du roj em haziriya metamê kir 14 roj ez ketibûm etlê û ez ketim gozlê bipirsim tam çê nebû lê pam çilo ku min ji hinka pirsî wele xenzîro ji min re şandibû vîdyoya wî û xenzîro got wele xortkî xwe şewitandiye lê pam çilo bikin bawer bike nê Ew tercî mam qehreman tercî ji kure xwe şewitandî ji ber çî sebeb? Xwedê ji bênamûsê Erdogan hatiye Elmanya wî jî ji bona doza Kurd û doza Kurdistanê û miletê Kurd ev êrîşê li ser miletê Kurd xwe şewitandiye xortkî delal e rehma Xwedê lê bê. Kerem ke birakê min birakê min kerem ke. Nayê Dema qehreman ez hat bûm silavekê li te bikem û bi Xwedê dîwana wê xweş bû ev çekê em keniyan dîn. Erê. Tu Erê wala be min eve bû bêm silavekê li birayê xwe Tu bikem jî û însankî komîdî ne ha tişt li cem te jî hene bêje. Ez te wilo Ema nem hewil têk bot dem hewil bot têk got ba te ji bîra min bir. Tu çavê min î ka em bilîzin em bilîzin te ji binî te ji malî. Bavo nehêla cim'etê nehêla bişte serî mam qehreman Xwedê nehêla. Çima çima tu nema berdewam ki? Bi Xwedê nehêla bavo cim'etê nehêla. Başî başî. Ne ciwan kirin û Waad Êzîdî daniye Allah la yerhemu. Te bi Rabbê xwe ke eştexaliya zilama ya. O mam mam qehreman Xwedê ez dibêjim ev ne êwî ye wê rojahanê şik evît nivîsî li gel te weadîş nivîsî li gel te digo ew ne ê min e vê carê ew Xwedê pêk ve ez nizanim. Eyvallah birako Go Facebookam navê me hatiye çêkirina vê ca pa wead û Xwedê pêk ve heke ew bit ne ew bit em nizanîn. Cewaba wî çawa bidim ya şebab? Xwedê vê carê pa ew Xwedê pêk ve bes yanû weadî wê rojê şik dîsa her wextî wesa bûye minaqişe weadî go ew Facebook neyê min e go navê me hatiye çêkirina. Ja bes wead qarit xirab ket heke neyê wî bit qarit xirab ket. Dê başe mam qehreman ez çavê te maç dikim. Çavê min ser serê min. Silav û rêz bo te û serkeftî bin înşallah. Ka hêdî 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 bisekina. Yekî daniye çi daniye Haza felah eswa bin Daeş kan yesib we şiştim ehla. Xwedê mala te ava kiro. Ew ya qedîm bû ew ya qedîm ew ya qedîm e. Deqakê deqakê. Feqîrê felah hatiye ser Facebookê. Îtîzara xwe xwestiya û gotiye qesûra em efo bikin. Ez hêvî kim hûn me efo bikin. Û nizanim çi 100,000 car yanî felahê were lingê we yeko yeko maçkê. Ez çaviwan maç dikim. Çun nema qehremanekî. Qebûl bikê. Êkî binvîsiş mişkîle nîne ew merhele me xilas kir hemdullah ciwamêrê teyn û êk wê hey her de bi xêr navî bi xêr terîqê komê de kenê ciwan nivîsit û profil pê naçit wekî berê. Ha. Çûne bi xwe neke xem mam qehreman. Deka baş e bira xwe çavê te maç dikim silav û rêz ji bona te. Riha minî mam qehreman çavê te maç dikim riha minî serkeftî emir dirêj bî inşallah. Ser çavim ser ser. Kaydi bu. Min jê re şand birako min jê re şand ka ber derkevê. Jiyanam jiyanê Jiyanam jiyanê Ez min kamîra şer şand evê got dibêjê xebero Ez wa'd il êzîdî me hak wa'de ne wa'de raş raş kamîrê va min nîşt ser şandî hak tu mêr bê tê raşî. Min kamîra jê şandiya. Ê bira çi raneştiye ma çilo bikim. Çima tu ranajê kamîrê tu bê ka kamîrê ji min re bişîne. Ê bi Xwedê got tu mêr ba tê raşta kamîrê lê tu ne mêr î. Ka bê bav kî ya? Bê ma rast e we'da ya ne we'da? Em xwazin zanibin. Ê abê ev hesab mişkile tê de ya. Ê de ka yekî yekî duwere. Bavê Şivan tu bi xêr hatî rehê min. Elûş. Êvar baş Elûş. Alo. Dengê te xweşik nayê ya deka kamêrê dê ser xwe. Dengê te xweşik nayê wan sem aş guh xwe derê xa. Qehreman mene sima dixim guhê xwe deng tê min. Ê de baş e. Çawa nî riho? Wala ser serê min emo tu çawa yî? Eyşê te halê te. Bi xwedê bîriya te kirî. Wey tu sax bê rihê min. Eyşê te halê te. Wala ser serê min tu çawa yî? Çi eyş te ne jiyana te çawa derbas dibe? Tu çi kê tu çi nakê? Bi xwedê qehreman ez paldayê mergîrê xelas kir û hema ji min nayê zirabim. Gazinij me hatiye kirin. Yekî go yekî go ya go hevalê te hemû çi kê go eşta ki navê wan Mihemed a. Kuro êmane ha hada Şerîf Omerî Rojava. Xeyo yekî yekî yazî kirî navî wî Nayif el Iraqî Min dît ez danî danî ene danî hada muwaed. Na wallah. Ew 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 zavê wî ye zavê ye Nayif el Iraqî bira ko zên hate derbas kir Nayif el Iraqî. Erê ya xwe derbas kir belkî camêr ew ez wî nas nakim camêr ez ev we'd jî nas nakim bes dibên belkî sefha wî hatibe çîkirin rast jî mere însan nika bi hekimî ne heya mere nebihîzê yanî. Ê wekî di îşê te halê te. Bi Xwedê qehreman mizik tije kiriye û elhemdulillah ji Xwedê re em misilman in. Te çi xwariye ka çi nikte li cem te heye? Nikte? A. Ya de qehreman te ji min nikta der min çûyî gav xwedin felafil lê xistiye ez zam ez min nokte giş bîr kirî. Xwedê mala te ava kira ne me ji ber felafila û ze'terê û tehînê baz Xwedê qehreman qehreman na welleh felafil şixulê desta çêdikin bes fi'len felafil bû lo em çûn bi Xwedê min jê têr nexwar. Ê de ya sîdî saeta te be bi dohnê berez çêkiribûn yan bi dohnê xenzîr? Na welleh bi ê xenzîr bû ne ê bi rêz bû. Ka çi yî qehreman çi yî çitir neyî çi bûyî? Xwedê tiştek ne min ji xwe re wilo kerdin naye bira xwe. Mewdû'ê te çi yî? Mewdû'ê min ne tiştek e. Eywa mewdû tiştek tune yanî. Na bi Xwedê. Ê. Saxiya te. Urlaub çawa bû baş bû? Cinnet bû. Kîje yek ji wan a binî a jorê? Xwedê hemiçik. La qehreman tu xweşik bû yax wela tu her der xweşik dibî. Ê kuro Xwedê xweşikayî daye heme ma çilo bikim. Walla yaw tu vegiriya xortekî 14 salî maşallah maşallah. Newlo vêca. Xwedê teala Xwedê teala te çava bi bistrîn law. Ez çiqa wir de çêb nûr û nezertir dibim. Wek mala Alan gotî go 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 devrûmana ta reşik go tu lapê jî deynê ber çavê xwe go tu xweşik nabî. Xwedê qehreman tu xweşik bî kannst du über Erdgungen sagen gestern Kennst du kennst du über Erdogan sagen gestern Kannst du da vay ez lê dixwîn. Walla bira ich verstehe nicht Deutsch. Vay qehreman verstehen dikin. Warum verstehst du kein Deutsch? Ja baba ich bin Kurdisch ich kann nicht Deutsch reden. Ah, deswegen, weil du Kurdisch bist. Ja aber das ich habe mein mein Kopf bisschen qasî qasî. Ah, passt ja. Okay, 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 okay. Aber ich verstehe Silav Şerîf tehiyatî leke. Du viel, du viel, du viel Schweinefleisch essen? Nein. Du nicht Schweinefleisch essen? Nein amo haram. Äh, Xwişka تعبت من الحياة. Ser çavê min, ser serê min. أخي أنا أريد أقول لك شيء عن الموضوع والله قهرمان بخدي برا ما تشك تنا أمجي دخون ودخون راد كفن Ê tatî çi niha tatî çi te got kamîrê bişîne. Wekî tişkil cem te ne tatî çi. بخدي قهرمان بيريا تكر Ti jî wek mesela Mihemed Silo ti darkê nav heme hewdelayî. تم كروا كوي يعني أنا سعادة تخوش قهرمان زان تحذر بكم صلافة المحرم Ê de bi Îsayê Nûranî got ez te li ku derê bigirim ez ê te bavêjim layîfê piştir. Vêje xweş zaniba. Û ez ê hero إيه layîf خلص kel ser te çêkim. أيوه هذا ممكن Ez ê نابري منا وكو ji وك xwe مرسلا ويا قاف وك ويا قاف كاد نك ويا دركتبو إيه بي ما يذكر وك ويا تجي ji xwe sûretê te li cem bizavin. Ez ê dênim ez ê bêya şebab heva Elî Mihemed gotibû zê navê xwe bixeyrînim ji ber navê xwe baz daye te navê xwe nexeyrînî. بريمن أفا يكي ذكر هل أنت شريف أومري؟ يا Ya. Ich bin Şerif Omeri. Aber, aber ich bin andere Şerif Omeri. Erê Xwedê bê ich bin Originale, ich bin der Originale und er ist der Gefälschte. Ja, gefälschte, da ich bin Originale, Mama. Ja, genau so ist Kahraman es. Hozan ka, Hozan ka, serçavê min rehîm e. Ê Kahraman ka, em ê kengî werin xwarinekê cem te bixwînin? Xwedê birako tu kengî werî. Ser serê min û serçavê min met'ameya te ya, mal mala te ya, ya ahlen Ya ve sağ, sehlen. ya sağ, Li cem ya min jî, sağ. li cem min jî ji goştê berêz pê ve nina. Ê na birê em Xwedê Teala ê me cem me ya zîkrî guneyê em goştê birêz bixwin. Ê ya Cem me guneyê em bixwin. gunehê te stûyê min de hema ê gonzan bê te nexwariye di heyata xwe de. Bi Xwedê qehreman guneyê qehreman. Ah. Ez goştê ez goştê ê birêz naxwim birê min. Ê birakim saeta canê te bê, saeta canê te bê wê roja hew kî bû axwar. Ê bi Xwedê qehreman ez ku zam lo ez ku zam bi Xwedê. Hatiye xwe kê şerîfê me kêl ser besê 600 700 insan lê hezê. Bi Xwedê ez naxwim qehreman. Ez goştê birêz naxwim. Ana tu bê va 700 insan tu mir bê belkî tu meşrûbê bixwe şerm erê bes ino ez mersela goştê birêz ez Tu naxwim. meşrûbê vexwe tu goştê berêz naxwe. يا أخي بقى لقد حرمنا عليكم الكحول ودم الخنزير. Na na li wê dinyayê enhar min el-kuhul hene. لا لا وي لا برا في دنيا برا كهب وأسبخهم وبخهم كيف بك برا دنيا خدين بقرب بي طب باي ورطا جهنم يا ما. Newlo vêcem çavê te xwarû. والله استميد بيجم كرو ما ايش انا ما نمر سن ديانته ما دي ناخذ ديكم ديانته انسان حريق وعمل خو دلي خو وزماني خو ومحبايج عالمي ما Raşqet چی heqa wiskî, raşqet heqa wiskî li ya binê qerajiyê. بخديتنا قهرمان De baş e bi xatirê te şeva te binê xweş hemûd. Elû كدر له لو قهرمان از مزن بو مزن ما دبينم ها ها Ma ê miş te قهرمان xerabtir. برودر ist du auch يا قهرمان ويك شيء ذكر قهرمان برودر ist du auch Ja, natürlich, natürlich. Ich esse jeden Tag Schweinefleisch. Ich arbeite mit dem Schweinefleisch, meine Freunde. Ich verkaufe Şahin Yazik Schweinefleisch. Ich lebe mit Schweinefleisch. aber aber ich lebe nicht ich lebe nur mit Hähnchen Nein, ich lebe mit Schweinefleisch. Ich liebe Schweinefleisch. Schweine und Schweinefleisch ist der beste Fleisch. يبغى كنت خوشك بيش قهرمان. Newal bi dara bilo meyro bi meyremê pa newal bi dara bi nîşana milcemê. Lêx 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 lêx. Elûşê me. Ez Lêx lo. ez eniya te paç û dikim û şeva te mînê xweş. Aber sag qara viya çi zikri ich gebe dir Eûzû bi Rabbil Schweine felaq. Fleisch essen. Na baba na. Hade guten wek Alman nabe gute Nacht schönes Wochenende von euch und Ya. ez ê herim sibeh şixul heye qehreman. Ser çavê ma tê siba li ku dê bişixulê? Xwedê qehreman ez derim ez Wochenende û atlê xwe ez derim met'emê walla. Ê de oxira te ya xêrê bê riho. Erê walla sibeh ez derim met'emê walla Ser qehreman. çavê min oxir bê kezeb. Oxir bê çavê te maç kim. Ay ay Çalabi hoy Çalabi Mawkiya zava Çalabi hoy Çalabi Mala bavê ava Hoy bîna hoy wê bîna Bûkê ji malê derîna Nayîfê Iraqî Ka bêhna Çima tu xwe min blog nakî? derîna. Navê min Nayîf el Iraqî ye û teswîra Sedam min ser profîlê min e çima tu min blog nakî? Merheba ji te re Nayîf el Iraqî. Tu Baş çawa dî e Nayîf el sağ Iraqî ya hela. Ser çava. Îşê te halê me. Walla li hêviya Xwedê. Nijmî tu bi Yê xêr hatî jorî. birako. Tu çi Niha yekî nivîsî bi navê Waetê Êzidî min got berî her tiştî ez bîşme te û ne waet e. Bi rastî. Bi rastî ez jî sedî sed im. Erê. Wa dî di sê layfa we wisa ziman girtiye yek heyb e. Xwedê wekîle û neyê vê kêne we xwe aniye vê rîzê. Tu camêr kurê camêr ayî gelek spas ji bona şîretê te birakê Naîf. Ne qediya şîreta ye. Birakê qehreman peyveke mezne tib stoh de dikî doyvarî li ber hezar û teqrîben di sidî te digot waet waet exbar birin û tanîn ji DAIŞ re. Min nego waet min nego ya exbar birin û tanîn ew gotina wî de xwe ya. Ji gotina Belê wî te va wisa ji gotina wî va xwe ya birayê min. Wî bi devê xwe got, Got ez, got ew ê di newêrî bûn here navê, ez a çûm min a av ji malbata xwe re anî. Ê baş e, di wê fermanê de kuja nî Êzîdî karibê here nav DAIŞ avê bînê birako? Ez bi xwe ez bi xwe kurê me li ber şîr bû û şîrê emelî dixwar, şîrê emelî nema, Tu zanî? Û şîrê pes nedixwar di wî cayî de. Şîrê pes zarwa dane zarwa hemû wî nedixwar. Min ruhê xwe kire bin lingê xwe di DAIŞ'î di gund de bû çûm ketime dikana de min şîr ji kurê xwe re anî. Ê baş e saet saeta te xweş. Tu kesî tu kesî tohme kir stoyê te? Tu kesî tohmek nekire Tu stoyê min. kesî Bêje te yekî da ji dît helal vama. te da? Na. Ê çi baş e û li wê derê lêdan jî xwar û kirin stoyê wî jî ma helbet got tiştên ser nedîtina wilo lê nakirin. Li wê derê wextê lêdan xwarî ez jî di wê derê bûm. Ê. Ê ez jî di wê derê bûm rast û tê salfe ez dirîj e û tê ne ji berê qediya DAIŞ'ê ya lîdan ya lî nedan. Weke te dikarî pirsê jî bikî heta girtin jî wê kuştban jî û tê Bi camêrekî hatine berdan tu zanî? Û kê ew berda? Min ez dibêjim te camêrekî berdan. Ê baş e bira ku tişkî di dixwaze bêjê. Na bes saxiya te. Saxtir. Şeva sehra me nenezîne bira ku de bi xatirê te û şeva te bînê xweş. Ser çav. Oxir bê. Serbest Qaîdî. Nazdar tu jî bi xêr hatî. Serbest Qaîdî êvar baş. Çima naşalê kuro? Karaş Kamîrê, Tam zanibin biakidin bê ma tu ya ne tu yî. Min kamîre ji te re şand. Çelebî hoy Çelebî Mawkî ya zava Tabt min el heyat Ê bi Xwedê nizanim te tiştik nivîsand te got keçikek bêdê û bêbava û nizanim çilona Min jî ji te fêm nekir. Kaniya virana jî. Dihara biqel'elo, dihara biqel'elo. Nizanim çi zimandirêjiya û polpoleya ew ê pê ve ji ji qûna wê wek te nayê dihara lo. Dihara. Êvar baş. Êvar baş. Ya ahlen we sehlen. Te sûretê keçikê ser profîlê xwe daniye min got belkî tu xwîşkikî heyra. Xwedê ew bi xwe birayê qehreman ew bi xwe Facebookê xwişka min e. Çavê maç dikim. Xwişka te xwişka me ye jî. Qehremanê bira. Ferq nîne. Em hemî bira diyekine. Qehremanê bira. Bêja. 639 mitabi'ê te ne. Min xizmetek bi tenê bi te re heye heke heger tu misaedeke a êk êk zaroka a bê dayk û bav bikî ji te û her mitabi'înê te. Belê kerem ka. Keremdar bî qehremanê bira hevalê delal. Keçeka û min rîsale ji te şand jî bi erebî min got keçeka ya bê dak û bê baba. Ne kesî wê li dinê de nîne. Qehremanê heval qehreman. Kesî wê li dinê de nîne. Ne dayka, ne baba. Babê wê li destê DAIŞ de hate kuştin. Dayka wê tirka wê de emrê wê heft sal ne û diya wê tirka wê de û çû Elmanya û ew niho li Iraqê ye li Xankê ye li Dihokê li Xankê ye. Ew jî mihtacî emeliyekê ye, emeliya bil'ûm û tu zanî keçeka bê dayik û bê bab mihtacî perê ye. Belê. Û wê wê ew tişt divê û kesî wê li dinê de nîne xêr diya babê wê û mamê wê bi tinê. Û min rixma wê jî çand û niho ez ê rixma wê jî ji te re bişînim. Ew mihtacî emelî ye û kesî wê li derê dinê de nîne. Heke ji te û mitabiînê te xêr û xwazek hebên, misaeda vê keçikê bikin, kesî wê li darê dinê de nîne xêr Xwedê Rebbil Alemîn û Tawisî Melek û xêrxwaza û diya bavê wê û mamê wê û ew jî ne şixul e ne emel e û tu zanî li Kurdistan de ne şixul e ne emel e. Misaeda vê keçikê bikin Misaeda vê keçikê bikin bila ew emeliyê çê bike ya Baş e baş e baş e birayê delal birayê delal navê te bi xêr? Belê. Navê te bi xêr? Navê min Belê. Navê min Ehmed e. Na, bê bi Tawisî Melek navê min Ehmed e. Bi Tawisî Melekê Navşêrîn navê min Ehmed e. Ehmed, birayê Ehmed. Belê. Wekî Belê halo, birayê min o. wekî halo na. Û ev tişkî halo însanî dixwaze pê ve rabe bi vî karî. Ya yekê çima tu vîdeokê çênakê û tu keçikê dernayêxê bi xwe re û tu nabê hal û mesele ev e. Ya di dua tarî ser besê min heta bi sûretê xwe tu dernayêxê birayê Ehmed. Te ne behsa siyaseta kiriya, te ne behsa dîna kiriya, te arîkarîk însanî xwestiya. Û qehreman Hevalê qehreman, hevalê qehreman, bila ez xulamtiya xudanê te bikim. Ez bê xwedanim birayê min, xwedanê min na. Qurbana çavê te. Xwedanê te Rebbil Alemîn e, belê. Birayê min qurbana çavê te. Yanî ne hewce ye tu xwe veşêrî, tu xwe veşêrî ji ber ti kesî. Birakê Ehmed, qurbana çavê te. Yani ne hewce xwe veşêr. Raba vîdeokê çêka û vîdeokê bela bika û tu zanê li dinya û alemê nav xwe de bela bikî û qehreman Êzîdî jî yek ji wan insane ye mustehid e alîkariyê bikî. Tiştê ji gora yekî, ji taqeta yekî bê yekî alî wan bikî. Yek ji alîkariyê baz nadê birako. Hevalê qehreman ez xulamtiya te bikim. Ez jî karim niha herim ser beskî û ti kes min nas neke ez bê gelî biradera zarokek heye hal û mesele eva bi dehê cara hal û heneke bi hatine kirin bi dehê carayê got me pere şandîn got filankes li ber nexweşînê ye li ber mirinê ye mecbûr e were emeliyatkirin me jê re şandine û pere kirine berîkê xwe. Hevalê qehreman bila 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 ez xulamtiya te bikim. Hevalê qehreman ew reqime reqime mamê wî min ji te re şand ew tu dibînî ew du cara min ji te re şand ew hada reqim emha ya reqma koreke reqma Iraqê ya a koreke her kesî bivê telefona a wê wê mamê wê bike yê hazira niho ewil xankê ya û ez bi xwe li şêxanima. Ez bi xwe li Şêxanê me. Her êkî bivê misaeda wê keçikê bike. Bila eşqê navê Xwedê û Tawisî Melek ew keçika bê dayik û bê bab, bab li destê Daîş de niza ne sax e ne mirî ye. Bila hevalê qehreman bes bila ez xulamtiya te bikim ez vê axaftinê bêjime te. Hevalê qehreman ev axiftinê ez bêjime te û bila tu jî gelek mutabiînê te hene 693 ne ev ev mutabiînê te bila êk jê xêrxwazekî misaeda vê keçikê bike ew telefone me reqem şand bila kesekî eşqê navê Xwedê û Tawisî Melek bila misaeda vê keçikê bike ew keçike heft sal e Ne kes e, ne xweyî ye, ne xwedan e. Xêr dayka babê wê û dayka babê wê jî mewalîdê wê 66 e û mamê wê jî 91 e. Kesî wê li darê dinê de nîne. Ew mihtacî emeliyeka bel'ûm e. Emeliya bel'ûm û yanî êk dînar êk dînarê Iraqî li ba wan nîne. Ew çin emelî bikin û ev bû hevalê qehreman bila bila bes ez bêjime te xulamtiya te bikim hevalê qehreman bila kare heta sibe van şexaliya bêje wilo dûv dirêj neka temam me fêm kir mesele me fêm kir zarokeka ti kesî wê nina ser sera û ser çava telefonê wan tê de bişîna û navê zilamê got arîkarî tê çin cemê jê re wan jî bişîna binivîse niha 600 700 insan li ser xetê ya Êx ku xêrek jê bê û xwedî xêr bê gelî bira gelî xwişka va biraderê Ehmed bêjê zarokika û em hemû xwedî zarok in û xwedê neyne serê ti kesî van tiştê halo ji her kesî bê ji pênc weraqa heta pênco horoy û heta 500 horoy ê go jê bê ez hêvî kim û telefonê bidin wê reqemê û wî navê go niha ji we re binivîsê Hûn bare bikevin têkiliyê hûn bişînin ser kontoyê wan yan ji wan re bişîn wê derê teslîmî wan bikin. Gelek gelek memnûn ji te hevalê qehreman. Bele ez bêjime te vê axiftina talî û xirete jê xêrê bî. Reqma a mamê wê 0750 38 999 23 0750 Binvîsa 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 kuro binvîsa binvîsa. Binvîsa nihat bin telîqa de binvîsa û navê zilamê got xwediye telefonê jî binvîsa û camêra ê bibînên ha wan telîqa bixwînin û ê bişib telefonê bare biştexlin. Bila eva a niho ez ê ez ê bişînim eva 0750 38 999 Baş e va yekî heye yek heye bi navê Nûrî Seîd dibêje ez nûka li Baedirê ma. Ka bêje tu li kî dera Şêxanî? Ez li Şêxanê bi xwe me û ez diherim ber ber Lalişê û ez diherime her cihekî, her xêrxwazekî ez diherim balê bes me ev tişt divê min navê kes bizanibê ez xêr xêrekê ji kesî re bibênim weke her êkî xwe diyar dike xêrê bike ji xelkê re û xwe diyar bike û sûreta ji xelkê re bigirê û bêjê wela ez Ev sûreta min e û me ev bêje 5000 dînarê Iraqî min daye filan kesî Navê zarokê çi ye? Navê zarokê çi ye? Navê zarokê Dilîn e. Dilîn e. Navê zarokê Dilîn e. Kesî wê li darê dinê de nîne. Ez hêvî dikim ji Xwedê. û Tawisî Melek û her xêrxwazekî ji van mitabiînê te 695 ne misaeda vê keçikê bikin. Ew reqema min şand 0750 38 999 23 misaeda vê keçikê bikin. Mihtacî emeliyê ev du sal in, du sal û kesî wê nîne li darê dinê de. Çi bû navê te çi ye dîsa? Ehmed e. Ehmed e. Baş e birako çavê te maç dikim geha. Mesele geha û tê niha dîsa navê camêr binivîsê û telefonayî binivîsê di bin menşûrata de û ez hêvî kim gelî bira hûn jî lê bieşînin. Silav û rêz ji bona te. Temam ser çava. Û şev baş. Ser çava. Ser çava. أشوف مثل هذا الإنسان يكفر أخي هذا فيلم هندي أخي كنا نسوي بس ونشر صورة يا براي من سربختي بما أشكزانم إيه أشكزانم. ياسر أبو أسمر. ياسر أبو أسمر شباش. شباش شوي بريغر. ويتسابي رحي متشاني كاتش ما تسولتي خدر نايخي أفتشيا أفتشيا. أديش تخيدي أش تخيدي. ما بچجا توري سر بس متى بشتغيري ما. ما تشاوا تشي ما روش روش كتنابي والله زوت الهبل. سات ما سلاف كتب از خير كشترا بخوازم. Ev çi güçlük de dayı ber çavê xwe. Ji ixtiyariya. Maşallah tu xortekî 14 salî jî ez ixtiyarî. Ya ez ixtiyar bûm xortê 14 salî çiye va emrê min çi ser 50. Yarê yarê bes te nexuyayî. Erê tu camêrî gelek spas. Re qereman ez bo ew xortê ana iştexilî. Ê. Ya ma ameliya belayî ma nakeve 200 dolar. Ê wala vêce nizanim. Serbextî bê. Ey di xêr xwaz li xankê tune ne. Salah Şingalî bi rastî te navê xwe kiriye Salah Şingalî û gatê werê gotin û motinê vala bêjê her bi qel'eye weliya gewad. Tu jî gewad dike û kwan gewadê got min sefhayê xwe avêtine. Kerem ke birako, ma ji ku zanim? Ulan ulan. Ê ka wekî din wedayê te çawa yî çi bernamecê te ser çi ye? Bernamecê min li ser rêxa çêlekê ya heşa. Ser çi ye ma te hes nake bi saetek til me hesê. Ê bernamecê te ev xort ana derkeş texirî wekî din ne ser tişkî dibû. Ê ma bêje de ka tu jî ya raya xwe bêje û tu jî fikra xwe bêje û niktena bêje. Nikta bêjim birayê xwe. Ma çi pê ve nikte şuxlê Amûdiyan e. Ser kê bêjin ser aşîtiya ser kê? Ya ma tu ser kê bêje ser bêje. Ma aşî ama tu navê aşîtî dibêjin nikte îlahê Xwedê. Jina te aşîtiya. Na wallah. Dêne kilaw. Xerbiya. Pîreka te. Erê. Xwişka min bê. Xwişka min bê. Sağ erê wala xerbî û qîza xaltîka min e. Ê sed carî ser xêrê bê. Vazê leyê xwe bizewicînim ca ne ne tê bi xêz do zewicîm qehreman. Ê ma ji ku zanim birako. Xwedê layê te jî ji te re bihêle û zarokê te jî ji te re bihêle. Wî sax bû Xwedê te jî bihêle. Ya û biran û qurbana çavê hûn bawer kin hûn bawer nakin her lê bigerin rihê min. Ma ji ku zanim. Wî gotî û hal û mesele ev a û ji we re fesirandî. Kerem bikin. Bêjin û xelas. Birayê qereman hinkî ji xankê der ji bo vî mewzû hinkî ji xankê belkî rast bî axî. Xwedê birako ber arîkariye re em çi rehan bi arîkariye re. Em çi rehan Yaxî rastî bê. Ya tiştên jiyane tiştên jiyane mero mecbûr lo. Ay ay. Inka ji xankê derxika belkî rast be ev mewzû. Gunehî tifalkekî yanî ji bo 300 400 euro emeliyayê nake li 200 euro 300 euro. Rehmet bavê te. Tu biştexle ta tu biştexle ta Ji bo ji bo vê tifalkê ku ne ji bo Nimêj ez em nimêj kim werim tu biştexle. Ji min re dua bike. Ez ê te aşter bikim teîb kim ma goştar nakim ez ê ji kê re bikim. Gelî birayek dengê me dikiş xankê bera derkevin ji bo mewzûayê vê keçikê rast bi. Belkî mero kare bi tiştekî jêr bike, alîkarîkê jêr bişîne. Yanî elemeliyayê nakele bi tiştek ha ha bera lozata bi tişkî hindikî yanî. Qehreman Êzîdî jî hema her pênc deqa hingî vê çayê vedixwe ber tuwaletê re naleheqe. Xwedê qehreman tine ser şaşê bo televîzyona bê dengê. Bira Yasir. Ha. Ê de bêja. Min gotine ser şaşê bo televîzyona bê dengê. Tu camêrî de ka biştexle ma dengî ji te nayê ma hema însan yani. Ma ne me got me got me got hinkî xankî hebin bera derkevin ev mewdû rast bi. Mero karibe tiştekî bike yanî xêreke lo ew tifal zarok yanî. Birakê Yasir jem birakê Yasir 50 horo ya şebab. Ma te me tirsîni qey. Na çi behsa tirsîni ma gom tu bitirsan da min a got. Erê wala. Kuzeng gotin abin mein Kuzeng. Baş e rihê min dixwaze tiştî te hene keseba mêvan gelek hene xwazin biştexilin Yasirê min. Wellahî bes saxiya te me got me silavek li te bikin û ji bo vê keçikê me got ka min nebe hingî xankê derkevin gelekî baş e dibêjin. Wey ser serê min ser çavê min şeva te mînê xweş rihê min çavê te maç dike. Spas te û mêvanê te re. Silav û rêz kezeba. Em nema wêrin te dernexin heyra em te dernexin tu xêrê. Serê bavê te em nema wêrin wî dere. Birakê nişmî kamîra te meşgûl e riho. Birakê nişmî. Bû êvar ron me çû ava lawiko dem herin malê. Elî Êzîdî, Kuro tu Êzîdî bî, tu Kurd bî, tu ne Kurd bî, kî van mewdûa iştexiliya? Ya exî çima hûn boş belaş hûn van gotinên vala diştexilin? Ya Rabbî îlahî. Newzat Ezo Cewher. Em ê Newzat Ezo Cewher derêxin. Birayê nişmî kamera te meşgûl e. Newzat Ezo. Newzat Ezo Cewher. Guten Abend. Êvar baş. Êvar baş, çawanî bira? Wey tu sabe birako tu çawanî? Walla baş elhamdulillah. Dê me çavê te, halê te. Wey tu sabe gelek spas. Xwedê birayê qehreman eve cara ewil ez derdikevim gel te. Xwedê xêr bike hima gotina te ya xêrê bê. Wallahî înşallah înşallah. Mala Xwedê ava. Min ji te re nivîsî jî gelek bes çû cewab nehatin. Belê. Hindek ciwamêran ji te pirsîn got mewdû çi ye, çû mewdûêt muhîm nebûn, min got ez ê bêjime te. Belkî tu bikarî ser mewdûê mitriba carine biaxive. Mitriba çilo birako? Mitribêt me êzdiya mesela. Ê. Gelek perastînin. Ê nedin wan. Ê na mecbûr e no mesela ez li Swîdê dimînim. Wextê heta em mitribekî ji xwe re bînîne Swîd 7000 euro ji me dixwazin. 7000 euro ew kujer mitribe? Erê er wî xwedêyî xwedê wekîl bikin. Ev ji te re sûn. Ew kujan mitribe 7000 euro çê daweta kî ya? Xwedê bêjim ez navê wan nabêjim bes baweriya te ji Xwedê bê. Ê Seîd Yûsif a. Na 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 mutribiyet me yet êzdiyet me yet Iraq. Xwedê birako muşkila we ye birako ma ji ku zanim bêjin mitiribê xwe ma qurbana te. Erê erê ez zanim muşkila me ye. Lê em jî dixwazin tu carna van tişta bêje. Mesela wextê te tiştê te yê muhîm nebe. Van tişta jî bêje. Yanî niho mesela mala mîra nextê jina qerirandiye 3500 euro dikevitin 75 gramê zêrî tiştê hosaykê qerirandiye. Wextê mutrib ê te wê heqê du nextê jina dixwazê. Yanî eve ne tiştekî meqûl e. Tu zewicî? Elhamdulillah kurê min erê erê kurê min 13 14 sal. Va heşa dûrî te Ekrem Moso daniye ev derewa. Bi Xwedê ez li Swîdê me ew yê dibêje derew e bila bêje derew e me çar pênc caran mutrib ji Almanya anîne hêre ye 6500 heta 7000 euro em didin. Yerê te heqê teyara wan daye, te heqê hotêla wan daye? Na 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 bêj me te ew diêtin perê xwe stînitin ciyê wî yê razanê jî heye. Xwarin û vexwarina wî jî malê em yanî wekî dibêjin mêvan e, mêvanê me ye û mutrib e jî. Hûn jinkê jî jê re Hemû tiştê wî. Hûn jinkê jî jê re jinkê jî jê re bînin. Ê Xwedê ser ser axavina te bes ev e jê kêm e. Ê wela jinkê jî jê re bînin bê bira ku heva me jinik te jî anî û serê te Bi Xwedê bi Xwedê bi Xwedê ev ez bo te dibêjim û belkî noke gelek xelkê me yê hêrê û ez li Borlingê dimînim. Hast du was für mich Li Borlingê. Mademoiselle? Ev e êk. Û ya duê jî ev yê dî jî wextê gotî keçikeke bê deyk û bav û nizame çawa. Me her dîsa teswîrê xwe diyar nekiriye kes nizanitin ev e kî ye û rast e an derew e. Bila bêjitin, bila diyar ketin teswîrê keçikê wan, ez we'd bitin, we'd bitin emeliya wê çend kelif bitin ez bidim ji kîsê xwe. Tu camêrî çavê te maç kim ha va ez hêvî kim ew jî niha hesatekê dengê te çi yê birako. Û ev ne medhekê dikeyne û ne xwedê neke tiştekî ew jî wekî keça me ye û wekî xuwa me ye ser serê xwe û ser çavê xwe em dê harîkariyê keyn. Bes bila neyên bi şikla kamîle vedikin û xwe diyar nakin. Qurbana çavê te yanî rojina ku pênco horoyê me di vir de bur de naçê. Eynî wisa ye, saet xweş. Yanî arîkarî çi kes bê ji ku derê bê goşekî werê bi Xwedê min arîkarî bi misilmana re kiriye, bi Xwedê min bi cihûwa re kiriye, bi Xwedê min bi filaha re kiriye, bi Xwedê min êzîdiya re kiriye û ez ê dîsa pê bikim. Em bê nişt kanê. Okey. Erê bes wextê no mesela meselê tosaykê bên û şiklê xwe diyar nekin wekî te gotî te got em çiriyayên van xêra ve û van harîkariyan ve û carine derdikevin derew. Yanî rast e xebera te ciyê xwe de ye. Dema bi serê min û te got hawara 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 dema got he he a ji bo hawara. Ya bi wî hesabî bika Ez çûme cem birayê xwe, birayê min got te mixê me biriye banewalo. Got bes e. Got tê her were tê bê arîkarî, her were tê were bê arîkarî. Ê qurbana çavê te li vê de derew derket û li vê de derew derket û li vê de derew derket. Arê, saet xweş, rast e. Bes em hêvî dikeyn, yanî vî bernamecê te re êkî dixwazitin harîkariyekê, tiştekî, bila sûretê xwe diyar ket, bila sûretê wê keçikê diyar ket, da bawerî bo xelkekî çêbitin. ku ji dil û miraz û bê tirs vê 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 harîkariyê bikin û xêra xwe bikin. Yani tiştekî ne ciyê xwe de ye, tiştekî ne ciyê xwe de ez îro roj bêjim wellahî zarokek hosa ye, hosa ye, hosa ye. Ez ne destê der yanî destê xwe nademe ber xêrê, destê daye ber xêrayî biriye. Ev e bi êzdiyatiya xwe em bêjîn vê. Destê daye ber xêrayî biriye. Em her îşallah heta Xwedê ji me bînitin çî Xwedê ji me îne em ne xwe bêjîn hêr ve wê ve Xwedê bikin 10 euro bin û heta 100 euro bitin ji me bêtin ser serê xwe û ser çave. Bes bila tişt î bi waqiî bitin û î diyar bitin û î elenî bitin. Bila em ê ku dû bibînîn em bizanîn kî kî ye. Çavê te maç kim birako tesrîhata ji bona hozana tesrîhat anî tu çi wa re bêjê? Xwedê qehremane ji te re bêjim birayê min. Carekê pirsyar bike Xwedê ji bedela te bit. Ez niho wê li bacêr rekî me li Swîdê navê Borlingê ye û gelek êzdî em sed û tiştek aîlê êzdiya wê li hêrê ne. Û belkî Xwedê no hindek di nav de bin gudariya min bikin ku ez derewa bikim û bêjim eve ne bi heqê wan ez dibêjime bila bêjine min ê Ev Borling babo dizanin û xelkê me heye li Almanya ez tême Almanya û mitrib ji Almanya tê tenik me 6500 euro heta 7000 îş me stînin. Yanî wallah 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 ev tiştekî kufr e. Boçî birayê min tu çiye bi 2000î bi 2500î li Almanya tu dibêje me ye bi 6000 û nîvî bi 7000î ez diêm. Ê bira nextê jinê 3000 e 3500 e. Ê Yani baş e heta ku ez hat û jinekê kurê heta ez bes kerem ke baş e. birayê qehreman heta ez jinekê bo kurê xwe bînim bêt ez nextê du jina bideme te birayê mutrib ka tu kuj wanî. Baş e Ê rihê Husên. me baş e rihê me ez ê bêm Swêd cîhazê xwe bikirim tembûrvanê xwe wan bînim û ez ê daweta ji we re bi 2000 euro lêxim tu bêşe. Walla were qehreman û em bo serê salê were bo me lê bida. Bo evê rojiya, eve rojiya, îda rojiya em li êkî digerên. Bi Were ser 10,000 sera û ser çave we soz deme te. Bi 10,000. Ser serê min we'ed bitin. Evê şelîta evê sicil kelnik xwe. Çavê te We'ed bit nake. 2000 em bideyne te. Tu rihê minî, çavê minî. Û dê riha xwe jî deyne te. Tu birayê ezîzî qehreman. Qurbana çav te ez heneka kim, ez ne hozar im û ne mitir bûm û ne Ez zan hatina te bo me gelek e birayê qehreman. Saxbê tu rihê minî birayê min ez hêvî kim gotinê te gihan wan. Niho jî ez bêjime te bi serê zarokêt min, bi Tawsî Melek, bi Hegî Vês ez î xetarî me. Ez ne ji xwe dibêjime. Wallah 6500 heta 7000 euro îş me stînin. Divê ca ka were tu bi Xwedê key tu Ê hisêb birako bike. ku ez bûma bi serê min te min dawet çê nakir. Min ê min ser Ê çê ma te vê ca no no birayê qehreman heke em tişta bêjîn dê bêjîn wela êzdî dihavêj ne ê ku dû. Mane çav lê kirina. Wextê sibê ez kurê xwe bizewicînim û ez çeke dî cî bînim dê alem tişta bêjte o wela filan kes Tamayî kir mutribek neyna ji bona kurê xwe. Em jî bi çekê êzdî jî bi çekê bilindiyê digerê û fexfexê digerê. Ê ne hosa ye birayê min. Tişt usûl e. Baş e birayê min ê me ê Sûrî hene bi 1500 î bi 2000 a çi daweta çima min va nakin wan. Eve berî du roja Qe'a me heye Êzdiya em rûniştîbûn ser vî mewduî em axivîne ji bona îda rojiya. Eve îda rojiyê di me gelek nema du sê heyv me. Dîsa me got, me got em nema tînîn ji Almanya. Wê teyn li Denîmark nêzîk in. Wekî gotina te ê di me yê Sûriya ne. Xwedê wekîl bitin em diînîn vê carê. Wê Xwedêyî careke dî em êkî ji Almanya nema tînîn. Yani tu bi Xwedê key were ez nevêm navê tu wan bêjim. Na Ez birayê min naxwazim. heft Çunku ez hezar hemû dinasim. ev cara pêşiye bi rastî 7000 rast hez dikim. Yani 7000 got daweta min bê û got zanibim ez ê ez ê bê dawet jî bimînim Xwedê 7000 a nadim wan. Bê dawet. Qehram o qehreman eve cara pêşî ez derdikevim li gel te û li gel gelekî dî şir ez çu cara dernekeftîme bes bi Xwedê bi tawsî melek ez ne ji xwe bêjime te ye. Tawsî melek. Ti camêrî Serê kurê min. Serê kurê min ez ne ji xwe dibêjim. Yanî dê êrtin wê ji Almanya hatî 6500 heta 7000 em dê deynî. Û dê êrtin Xwedê wekîle tu hemûyê hisêb keyî hefla xwe daweta xwe hemûyê dibêjitin naket çar saet jî. Naket çar saet jî. Yanî kufre. Kufre ji Xwedê. Ma xwe na em em hemûyê ku dû dinasîn li Ewropa çî Almanya bi çî Swîd bitin çî filan dewlet bi çî filan bitin em hemû heta vî meblexî lê kom dikeyne yanî af wa disekinin. Gelek spas birakê min çavê te maç dikim silav Got qusûrî efû bikey got çekê me wextê te jî bir bes Xwedê min dixwast ez vê bêjim. Ser serê Tême çavê te û gelek spas bo te. Ser çavê min ser serê min. Xêr bikî xêr bikî Oxir be rehim oxir be. 7000 ya. Dilşad Elî kamîra te ne Dilşad Elî. Kamîra te ne birako. Dilşad Elî tu bê kamîra. Nûrî Seîd. Dilşad Elî kamîra te nine. Nûrî Seîd êvar baş. Êvara te xêr kak Kahraman. Serçaval û sehla. Ez eger tu ez xwe derxim gulo wêx kim ez bawer kim tê tê piçekî bêntengî jî wê wext kêşê tu bixwazî xwe derxim ez ez gulopê wan vêxitîm. Tu camêrî biştale muelimîne birako biştale. Erê em xelkê Iraqê hosa ne em gera hiştariyê dikin ji ber Xwedê min tariyê de dane hemî li çiya de çêbûne. Xwe baş e birako Xwedê xêr bike. Çavê min ew ciwamirê no hatî rast dibêje ez jî li Swîdim şeş heft hezarî tên ew rast dibêje ew tenê ser xatiriya gotina wî min got hinek kes bawer bikin em ê deviş wê berdin vê ca ew çû ew kabreyê no hatî ez tedî min got li Beedrê me xelkê Beedrê me ew kabra derewa tiştekî hosa nîne kabinê çend e? Heger defterek jî bit ez ê heqê wê wê nesaxê dim. Ez ê îşê niho telefonê kim bila herin li şêxan binê. Mena şêxan û Beedir êk e. Rêya 5 deqîqe ye. Yekî werê navê min Ehmed e xwe diyar neke û geleka jî hosa me dirav daye û diravê me çoye û van belengata alem bû mal. Vê fermana Êzidiya alem gelek bû bû mal bi rastî jî henê jê derkevin jî Êzidiya nexweş kiriye yanî ez ez Êzidî me min heq heye rexnê Vêce niha ez bêjim niha ez bêjim li ser besê xwe ez bêz nadim jî bê ew qehreman Êzidî tu bi şev ro derkevê û tu ştexilê û tu bê ez nadim. Ê baş e birayê min kayekî wek min ê çi bêje rihê min. Qehreman tu bêjî no tu bêjî nadim jî tu bêjî nadim jî ez gotina te bawer nakim. Ez zanim ez zanim baweriya min birayê min dever ku baweriya min lê newê ne sûretê xwe derêxê nezanim kî ye û nezanim ji ku de hatiye camêr belkî rast jî bêje fihêt kê sûretê xwe derêxê. Bêje ez hêvî kim birader vat li wê derê bikevin bin melûmata bê ma rast e ne rast e birayê min. Qurban çav te. Wek mesela biraderê minî digotî ê Meysûrî go heqê go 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 emeliyata belaî ma naçê nakelfê 200 euroyî. Yanî 200 euro çi ye birayê min? Rast dibêjî min ez dibêjim te hake çend e ez karim a no telefonê bikim herim binêr kî dera a te dî min gote te şêxan biedre tiştekî hosa li dinyayê de nîne wekî dî jî te gotê navê te kî ye ê go navê xwe hema weke navekî serdil çêkir go Ehmed e û tezwîrê keçikekî li ser e û veye ka erebî çi nivîsî ez erebî nizanim rast ez xelkê biedrê me lê em xelkê biedrê sedê not tişt me em erebî nizanin hema bi rastî em ne nêv ereba de bûne em erebî nizanin. A bêje a bê telefona amê li sera bi amê re biştexle. Temam ez ê sibe niho Bêje tiştê got bala min kişand pêşî got ti kesî wê nina û piştir got amê wê û pîrka wê hene û nizanim çi ji ku zanim min li bir wê ev da xwe bisand û ji ku zanim. Tiştekî hosa tiştekî hosa Çavê te maç dikim silav û rêz ji bona te bira. Silav û rêz ji bona te şev baş. Ser çavê malo sala û xirbe. Wael Wael Şiyarî nizanim Abu Keleş Abu Keleş zê te derbas kim Wael Wael Siyarî yan Şiyarî nizanim çi ya kamîra te ne bira ko bavê Keleş êvara te bi xêr bavê Keleş. Xêr tî çawa yî te û cumhurê te baş î birayê qehreman. Gelek spas Rehîm tu çawan î? Baş e Rehman miriyê te. Wey tu sax. Bawer bike ji ber vê evê gotî ev keçika nexweş e û daka wê hatî Elmanya ew ew ez ji wî bawer nakim. Wa min reqem nivîsî û ştexaliya wî jî ne ya ba me bû. Ştexaliya wî jî ez ketime gumanê de. û mewqeyê wî jî bi navê keçikê min nivî muhim ewa her ew nivîsê dibêje xêrê bikin va van her do camêra jî got mala wan ava û guhdara em jî hadirin hek mesrefek bê û hinek hevalî dimil qamîş lone careka di jî bi rêya hevalê me PKK me şandine wê derê belaş jî Heka bivên ez ê kim saîqek wê hilgirê bibe li Qamişlo eyn weka bab û mamêt wê emelî bikin hetanekî bigê mal bes ez bawer nakim ez ji binî bawer nakim peyva wê û weka gotî mesela bihî min nebihîste ev naciyatê me heme hatine min çine balê min nebihîste yekê zaroka wê jî li wir hêlayîn û dak anîne vê derê. Ev hala berê ez dihîtim jî. Ya jinê bê bav hene jinê bê esl hene em nabê yanî bêje nizanim hûn bêtir nas kin birakê min. Nana te dî ez bawer nakim ev rast bê gorî van gotî bes heka rast jî bê li wê derê emeliyat hene baş e li xankê de birayê qehreman li xankê de camêrê Şêx Xêrî li wê derê Elî Êzdîn li wê derê Gelek camêr li wê derê ne xêra dikin, bi hezara alem xweyî kirin. Medresa Kahniya Spî camêr Şêx Xêrî we ava kiriye 600 zarokî tê de ye. Çawa ew zarok ne di nêv wan de ye heka bê a êxtîme û bê da. Belê. Îdîse nivîsê îbe îbe ka min derbas ke ka zê îdîse derbas kim bê me çi bêjê û tu guhê xwe bidî. Dîsa derbas ke bera xwe diyar ke carê bera xwe diyar ke bera çê ba keçikê bethekî li ba keçikê çê bike heka daypîra wê ya mezin li wê derê heka tiştek li wir e bera li ba keçikê vîdeo layfekî çêke alemek bibêhnê. Ka carê ew keçkaş kî derê ye. Ekîd em ê xwe yêd keçkê nas kin. Yanî em xelkê Şingar in, xelkê di Beedrê ne, cemaetê di me wê nas kin. Belê Rehîm ka zê dîsa derbas kim. Baş e, baş e şev baş. Baş e bavê kere ser çavê min Rehîm. Kamera te çû Ahmed birakê Ahmed kamera te ne niha carnî de binivîsa carnî de binivîsa heta ku dîsa kamera vegerê Maron Qîranî Hozan. Maron Qîranî êvar baş. Êvar baş. Dijwar Dêrik Dijwar Dêrik êvar baş birako deqakê. Ka bavê birîndar heşe bavê guo kanî li bavê guo ne hazir e li vê derê. Kerem ke birakê Maron. Baş e halê te. Gelek spas. Ser mesela weke digo weke digo ji ber vê xêra vê keçkê. Belê. Tu zanî çawa Şêx Paşa çend hemû nas dikin û heta wî nas dike. Şêx Paşa misaada çend hemû dike. Yani Şêx Paşa ferk kesên neke nas nake li Iraqê de li van mixeymata çeba çend nesaxa hemû. Yani ew karê bi rêya live bi rêya telefonê bije Şêx Paşa û Şêx Paşa wê çeba. Yani neheçê liveek çêgir wê bije ela filan xêrê filanî bikin filan xêrê filanî. Yani kesek tebitiya ji vî tiştî ew jî Şêx Paşa ye. Baş e birakim ev bû çavê te maç dikim silav û rêz. Azîzî am jî ji ber vêkê bû. Peyveke Gelek min spas nî Azîzî bi xêr. Oxir bê alo sale ser çava. Baş e birayê min qurbana çavê we ser vê mewduê em gelkî şteğlî nû ne her yekê werê bê halo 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 xelas bes e. Kamera te çû kamera te. Êdî kamera meşgûl e. Birakê Şêx Fêsal zem te çi daniye riho. Çelebî hoy çelebî mawkîya zava çelebî çelebî Mala bavê ava. لا آمن بأي واحد من هؤلاء اوكي ابو كلش دانيا قلت يا باهوريا من فاناي وتشتي ابو كلش بيجي براسي ابو كلش هي باهورية ابو كلش حشا دوري وي ضروا ناكي وخيانة جي ناكي وتتشتي نراز جي نابيجي Ebû Keleş cihê bawerî ye gelî bira. Go Ebû Keleş bê rast a, rast a. Go Ebû Keleş bê derew a, derew a. Her bîna wê xwerbîna lawko bîna desmala to bihejîna. Nava bilê min ji mirin ya kuro çebakê vekê mesara. Ya Xwedê. Ya Xwedê û Tawisî Melek tu çêkî. Wê got kêfa wî ji qehreman Êzîdî re ne wê tu miradê wî lêkî. Ê kamera te nema çêbê nizanim. Wa keça Êzîdxanê nazik û ciwanê. Cêşê Êzîdxanê, cêşek rabûye cêşê Êzîdxanê. Cêşê Facebookê, basayê Facebookê kir. Şinik Rûsa û Sol de bûn birakê qehreman. Birako çavê te maç kim Şinik Rûsê Soxuk Xetar Wîsam Ser serê min rehê min. Birakê Dijwar ewa wî ew nabe ke kamîra wî nina. ايه بدي احكي عن تلك الفلاة فتاة اليتي يتيمة بدون ام واب وهي إيه كاميرا تشما بيجا مشغولة اشترشينم يعني جارنا كاميرا ابدا نابه ها بايا سبيليكم. Got nax nazdar xwarzê şêxê min şêx mewalî ka tam şêxê xwe bînin lo milet ji miletê rojava xweştir û geştir nine. Miletê rojava egîd rojava serçava me hatî rihê min çawa nî kezeb şêxê min êvara te bi xêr delalê min. Wey gelkî bi xêr ser serê min qehremanê delalê. Tu çawa nî kezeba min. Wela min bîra te kirî. Xwedê min jî bêriya te kiriya. Şêxê min zanê kêfa min gelkî ji te re tê. Xwedê wek min. Kuro kêfa min ê go ji wê axa rojava be kêfa min jê re tê ji ba Xwedê ya. Welew ez û ew ne fikrik jî min kêfa min jê re tê. Walla fikra min û te yek e, çima ne yek e? Erê bi Îsayê Nûranî. Çawa yî, çi halê te yî, ka sozê te, ala esas tu werê. Xwedê şêxê min mazvala bo me kezeba me mazvala nabim rihê min ka tembûra xwe rajê ji me re stirankê bêje şêx. Raş tembûra xwe raş tembûra xwe ji me re stirankê bêje gule xweş dinya êveke ê gol me bihesê ber bihesê wê go nehesê bi cehenima îkim ber derkevê. Destûrî navê Xwedê. Ez ê talî navê sefha xwe bikim qehreman. Qehreman li Êzîdê Rojavayî. Walla ji xwe jî. Walla zêr. Erê Xwedê. Kuros qurbana Rojava bim. Law ka Rojava, law ka Rojava, hewara Xwedê me. Ma şe'b şe'b wek wan heye. Ecêba. Heriye şêxê miriye. Heriye, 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 heriye wa tilîkê zêrê Qehreman. şêxa. Qehreman Tawusî Melek ev misazek ji hinda xwe çêkiriye. Erê çavê te Çala bê tê kev serê te ya nakev serê te. Lêxa kuro lêxa tu kevê serê me. Wexta ku tu ketî serê me hemû tiştê te kevê serê me. Camêr e. Hatin hatin yadê hatin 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 şêrê zozana hatin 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 şervanê yepekê hatin Keçê yepekê rext û tifingim Keçê yepekê yadê bi rext û tifingim Çavê van keça çavê pêlingin Çavê van keça yadê çavê pêlingin Ho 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 hey min çavê te xwarin. Şerê giran e bi toz û duman e Şervanê YPG'ê ya dînar Dogan e Ew ti carî natirsên ji Kerdogan e Wer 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 YPG Rihemê ne YPG Wer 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 YPG Rihemê ne YPG Kuros qurbana ya Xwedê ve Xwedê ve. Ya şebab ev biraderê me Swêd me re şexilî şêxê me Şêx Mewalî ê ji te re bi 1500 orê werê dawetê. Ne 7000 a. Min azê jêr bê bê pere herin. Tê bê pere here. Ya va belaş ji te re lêxê birako. Xêr mane xêr e. A û ne hewceye tu goştê berxa û merxa jî xwe bixisirînî. Em zanin xisara te bûye. Donerek bes e. Donerek wese ev dawa çî dikin. Wele. Wey destê te sax be şêxê me. Wey ser serê min qehremanê delalî. Kuro heta bi fenanê wan, heta heta bi hozanê wan ne wek hozanê xelkê ne. Te fêm kir. Xwedê qehreman min bihîst go gava go 6000 porê min bilfiil a sekinî. Ya 6000 a xeyo layo xwe nazewicînim û ez ê wî wî sinet bikim û tisax. Ya Rabbi ya Îlahî. Ez nizanim, ez nizanim ji vî miletî fêm nakim. Miletekî wek mesela biraderkî wê roja gotî got miletê şeş kêm ribka. Walla bi tawusî min e ya ev çi ya 6000 oro hewara Xwedê me. Ya hozanê wan jî derketin ne wek hozanê dinya û alemê. Elemdarê wan ne wekê dinya û alemê ne. Siyasetmedarê wan ne wekê dinya û alemê ne. Mîrke mîrê wan ne wekê dinya û alemê ne. Bavê şêxke bavê şêxê wan ne wekê dinya û alemê ne. Meclisek ruhaniye ne wekê dinya û alemê ne. Ew ke qewm jî sê ribê wan ne wek dinyayê ne. Sê rib ejwan ne wek dinya û alemê ne. Xwedê birayê min vêsê min û şêxa vêsê min û şêxa te jî me dikir wan ko qal min digo yani ev çar salê wî di ber di ber çîka Şengalê di hew qasa çî kir û dibin û dibina tehdîda de yî û taliyê jî jêr tehdîtên û jêr wan ko xeber ji yekî pîr tên û nizam çi. Tehdîdê wan ji qondera te re şêxê me qurbana çavê te. Xwedê qehreman ez ez birayê te me. Xwedê birako em xwe bi çi bikin? Em xwe bi çi bikin xwe li ber me nagirin. Beje tehdîd Na û Xwedê xwe. mehdîd, tehdîd û mehdîd dijmin em Xwedê di roja qewamê de em ê qewamê ne. Xwedê di roja merdiyê de em ê merdiyê ne. Comerdiyê de em comerd in. Xwedê me tu bê çilo her tişt li bejna me tê. Û di roja dûrî te, di roja pîsiyê de jî em pîs in jî. Xwedê got xwe pîs bikin, em ê xwe ji hemûçka pîstir bikin bêje. Ta zanibin bêje. Ebeden. Ta zanibin bê ma pîsîtî çilo na. Ta fêm bike. Ma çawa bikin? Wek Wek ew xorta ew ê nukta go nukta yî gelkî go ê melle gava şîk bê de bo sukerî pê re. Ferman Huseyîn, ez ji te re bêjim Ferman Huseyîn, ji ê wek te re bêjim. Wala camêrin hene li ser serê min û ser çavê min, Xwedê camêrin nav wan hene yek ji wan fêhê dikê. Ê wek Şêx Fêsal, wek bavê Keleş, çend biraderê qencî cehmêrin nav wan de hene. Lê yaw, yaw ji ba Xwedê ya. Ji ba Xwedê nizanim û nakevin serê min. Xwedê û nakevin serê Xwedê min, qehreman baweriya min şehîd. we nayê. Xwedê ku hûn bêjin Xwedê jî ezmane werê bêvaya ev qewmê Êzîdxanê ji we re ava bikin qehreman û yê hazir bikin û ez Xwedê me ez hatime arî wan ez ê welatkî ji wan re çêkim bi sînor û bi hidûd û bi qewet û bi sîlah. Ew Xwedayê ku bêje jî ez ê bê Xwedê tu derewal bikî. Xwedê qehreman kêfa min ji Şengaliyar tê eba wek te gotî ne giş yanî ji wan hene xerab ji wan hene baş. Serê min û te ev mesela ku min gotiya Xwedê wekîlê min û te bê. Ê xîretkêş gelk ji wan feqîra mirin hatin kuştin mala wan xera bû. Û ê ku mayîn jî mayîne serê çiyê û çend li bê wan wilo filitîne di nav wan de hatine va dera. Te fêm kir çend li bê wan. Ne şingalî tenê ameten ameten ez ji ameten iştexlim. Belê rast. Belê wala were İbrahim. Ê. Ê ka tê çi bikê? Ka tê çi bikê? Yani tu hewqasa live te çêkir û taliyê jî tu derket ê fesatî ê wan ku ew tî dûrî te ê pîstî. Xwezî live tenê bûna bi Xwedê ne goz wesfê xwe dim şêxên bi ocaxa te ne goz wesfê xwe dim. Xwedê devera ku Xwedê ez zanim. Devera ku em şeva ma çûnê Xwedê bi roj wan newêrî bû bê. Xwedê wekîlê min te bê. Tiştên me kirin li ser Facebooka nayên gotin. Bahwer bike bahwer bike em deh bûn û di do ji wan li me re bûn û herdoka xwe da alîkî. Te fêm kir. Dewa safî. Û em man her heştê di li wê derê tenê û vêca em mecbûr bûn karê xwe rabin me kir û em çûn jî. Te fêm kir. Me kir û em çû jî we got tu qurtik a bixwe şerefa me jî ji me ma û hemû tiştê me ji me ma. Ê bêje tu çi bikî? Ê. Ay, Kahraman. Vallahi Kahraman min Û û û Ferman Huseyn ez ji te re bêjim a tu yek ji wan kesa ya wê got nakevin serê min. Tu yek ji wan ê got nakeve vî serî. Yanî tu bibe tayara li te siwar nabim. Xwedê Kahraman min bîra te kir. We dixwazim rokê tu wer vêdir. Şêxê min çavê te maç dikim, silav û rêzê min ji bona te û ez gelkî kêfxweş im ku em dîsa bi nûr û nezera te dît û bi hêviya Xwedê û Xwedê Qehreman nûr nûra te ye. Disa bê bi hêviya Nûr Xwedê nûra te ye Tawusî maşallah. Melek em hev dibîn. Xwedê heta Tawusî Melek li pişta me ya û Tawusî Melek dev ji me Xwedê berneda ne ji ber temam e ku tiştek. Ji ber ku em bi Tawusî Melek re rast in û em xîretê kişînin di roja qewamê de em qewim in û di roja her tiştî de em hazir in û amade ne Tawusî Melek pişta me ti caran berdadê. Bila Xwedê Tawusî Melek tim û tim tev me ye û şikir. Ne bi ziman ne bi ziman û deva Na û na. boqê û bi boqê simbêlaya û Na. û bi û li xwekirina xirqetoq û xirqaya û berdana rihaya û rabim vecem şev û roj qewla û mewla bêjim û her yek henekê xwe bê dibikî. Çavê te maç dikim şêxê min ma bela xwe ji wan meke. Ah. Ser serê min qehremanê delalî birayê min. Tu birayê tu birayê tu. Saxî birakê min. Welle. Hanî Îca Ebdo Daniya Hanî Ebdo Daniya ekîd Şêx Sekran. Ê ez cewabê bidî ez cewabê bidî ya tê bidî. Na ruhê me bela xwe jê veka şekala şêx devê wî însanî da û însanê ku zimanê xwe li ser şêx dirêj kî. Ev şêxê me na. Ê xwedê. Ev şêxê me yewal yewal li me bihesin. Şêxê li cem me û pîrê li cem me. Em wek zarê wan li dem malê wan de razan ma xwar û ma vexwar. Sed pîrekê wan û keçikê wan li wê derê bû cihê baweriyê bû. Wan rojkê jî bi çavkî xerab û bi dilkî xerab li me neeşand. Ji ber ku nêta dilê me paqij e. Nêta dilê me Ev kî ye paqij e. vê Şêx Sekranilo? Ev kî Bi ye? heyva bi heyva û bi heftiya û bi sala ema di malê hev dide man. Ê. Ê bi Xwedê qehreman get te bes ez walla elazîm elaqê xwe danaynim ge ez bi xwe cewabay bidime ez ê cewabay bidime ez nahêlim Na, vê şevê na rû şêxim, na bela xwe veke şêxim tu nê cewaba wî tu cewabê bidî ji ber ku cewabê bidimê ê ser wî gelkî giran bibe bela xwe jê veke. Barê wî yê giran bibe. Ey şêx bi bi çayê çîga sekrane. Ha ew beyreqa li pişt ez qurbana wê beyreqê bim. Çavê te maç dikim. Ser Silav û serê rêzê min min ji bona qehremanê te delalî bes û şeva te mîne xweş Xwedê Şêx Ser Qehreman serê min Erasî. Şêx Talal, ser serê min Şêxê min Şêx Talal. Ya ehlen we sehlen. Destê te maç dikim. Ew Şêx Talal ew Şêx Talal dibi xalê min a. Ser çavê min. Xalê te ye xalê me Hemiçka ya. Na na xalê min ê rast e Tawusî Melek. Ser serê min ser çavê min. Xwedê Tawusî Melek bi çavê te. De şeva te mînê xwe şêxê me. Ser serê min qehremanê delalî û silavê min li wî xortê gotî şêx Sekranê. Bela xwe jê veke ewî Sekrane. Ewî Sekrane xeberek heye bê keçelo navê min li te kumê min li serê te. Bela xwe jê veke. Xwedê Xwedê qehreman hege ne ser hege ne ser vî layvê te biya û ne ji bo xatirê te biya û ez yanî ez çîka xwe digirim. Xudanê mû te min nedihîşt ew vê şevê rake. Xudanê min got xwe zane. Ê got zimanê xwe ser şêx dirêj bikê ez ê bêjim ha şêxa. Na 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 şê na. Ez ê bêjim ha. Na. Ême Şeva te mîrê xwe şêxem lêze xerab bikim. Bila zara berî ez xerab bikim. Na na. Şebaş. Oxir bêzer çava şêxê. Ay ay. Kuro ola te mixên bir dexelnî û dexelnî ava kamêre ji te hat. Ah. Êvar baş dîsa hevalê Ehmed. Êvar baş qehremanê heva serçava. Serçavê malo sehla. Keremka. Alo. Te hez kir, te hez kir, te Keremdar bî qehremanê bira. Te bavê Keleş hez kir, te Şêx Fêsal hez kir, hemişka got em hazir in. Ber keçikê şanî me bidê em ê ji kîsî xwe bibin emeliyat bikin. Wey camêr ne û rehmet dê babê wan û texsîr nakin. Her kesî telefona a wê wê reqmê bikin ew reqma mamê wê ye. Qehremanê bira te jî texsîr nekir tu birayî. Her kesî telefon bike te jî min gote te jî ew reqma a mamê wê keçikê ye. 0150 38 999 23. Yanî kesî wê li darê dilê de nîne û gelek gelek kesî got ew ew ê xwe diyar nake derewa dike ez xulamtiya wanê bikim ew kesê dibêjin ez ne derewa dikim min navê ez xwe diyar bikim ya heke min xêre kir heşke dinê bab û kalê me weka me me şingaliya gotî Bab û bapîrê me gotîn hek te xêrek kir bi avê de berde û dilê te ne bi wê xêrê vebî. Hek te xêrek kir ber çavê te ne li wê xêrê bî. Ev xêre a her kesî î misaeda wê keçikê bike. Û ew rixma a mamê wê ya. 0750 38 999 23 ew a mamê wê ya. Û geleka geleka Swîd axivîn û heçê xêr dewlet axivîn gotîn ku çira xwe diyar nake ez xwe diyar nakim wextê ez xêrekê bikim min navê ez xwe diyar bikim wala ez bêjim ez filanim min min xêr vî Başa kesî kira başa û min başa xêr vî birakê me. filanê kira. Birako camêrna Belê. telefon da tele, telefon da nedan. Walla ez nizanim hevalê qehreman. Başa birakê min rîsalata geha çavê te maç dikim şeva te bîne xweş birako. Te xweştir. Oxir bê birako oxir bê. Bavê Şivan. Bavê Şivan. Me got qey tê rabê ji me re keçikê bîne ser xetê bi keçikê re biştexilin. Bavê Şivan şêrê Rojava êvara te bi xêr rihê me. Çavê me êvara te jî bi xêr tu çawa yî? Kuro ma got vê nûr û nezerê bînim Xwedê wekîlê min û te bê. Yanî yanî Xwedê şahid e li ser vê gotina min. Yanî wek ez berê xwe bidim melaîketa, wek ez herim Lalişê, wek ez herim Qudsê, wek ez herim Romayê. Kuro wek ez herim ez herim nizanim. Ez çavê te maçî dikim û ez destê te maçî dikim tu birê mî mezin Xwedê neke, Xwedê neke, Xwedê neke. Estagfir Xweda el Azîm. Ê Tu çawa nî halê başî te exbarê te Wala Xwedê ez felişî me. Ez Te baja baja dimeşim. Te gelek xenzîr gurandina. Erê bi Xwedê bi Xwedê do ez nema destê min bi mekîneyê dileheqî. Xwedê xêr bike qewt be ji te re rehê me. Sax be serçavê min Xwedê ji te razî be. Ev Şêx Mewalî ya ev Şêx Mewalî birakî wî hebû lê min qey birê wî ye Silêman. Erê. Ew jî li van dera ye û ew ev Şêx Mewalî cî îhtîram û rêzê ye ez çavî maçî dikim. Ekîdê me nas bike jî Ramî gabarî Ramî tu ye me nas binivîse bike. Ramî Ramî tu binivîse ez te bînim Ramî Ramî piştî zêd zêd û xelef xaltî ez ê te derbas kim belê belê ez te bînim Ramî Ramî tu binivîse ta ser bîr nekim ez te piştî piştî zêd û xelef ez te bielqînim kere bike. Îca behsa yekî danîbû Şêx Sikranê. Xwedê got şêxê me û feqîr û û çi oldarê me hebin yanî got Sikran jî bin bi Xwedê ji wan çêtir in û bi Xwedê got Mitfî jî bin ji we çêtir in û bi Xwedê got Sahî jî bin ji we çêtir in û bi Xwedê dînê me jî ji we çêtir in. Yaxî. Ya axî hema eslûbê iştixaliya wan xweş e lo. Kuro gostikran jî min bi hidûd in. Tamam kir. Qanûnî na. Ku em sikran dibin ne em biaqil dibin. Rahmil bavê te. Em halo biaqil in. Ku em sikran bin em biaqiltir dibin. Wallah lo. Soz ez bêm cem te em herin cem Şêx Mewalî jî. Ser çavê min, ser serê min. Ramî, Ramî, te bisekine, te bisekine ser xetê zê te derbas kim Ramî, Ramî. Te min xêr min bir. Ê wekî din. Xwedê saxiya te ma tu sax bê, tu baş bê, tu rehet bê. Rihim tu teebî ez naxwazim gelkî te az bikim kezeb. Qurbana wî birê çavê min Xwedê min çixarenê tu pêça jî te lê xist û ka wela min jî min dixwest wilo ez Şêx Mewalî ez gelek îhtîrama Şêx dikim ez dikevim piçikê wî di gelek de dibînim. Tu sax bê ser çavê Şêx min. Mewalî Şêxê me yî qudwa me yî Şêx. Ser serê min ser. Xwedê Xwedê Şêx Mewalî însankî rast e. Ya ciwamêr ji dengê wî xuya yê ji Erê tu Xwedê. Xwedê pîsê me jî baş in. Ji ber xelkê baş in. Zanê yekî yekî Kurdê Rojava hat Almanya lo. Belê. Got birayê qehreman serim ez wan erebê Sûrî bibînim wan erebê xemer û maxemerî li dora me min got ê. Got zê rûyê wan maç kim zê serê wan maç kim zê çavê wan maç kim min got çima? Got ya piştî ez hatime piştî min çav li erebê Cezayir û Mexrib û Iraqê wan kiriya. Got ya ma çi erebê cem me bi xweş bûna. Got erebê me ne wek ê wan in. Te fêm kir. Berê bi Xwedê wilo yî. Çavê te maç kim ruhê min sir. De baş e. Baş e qurbana çavê te min silav ji te û mêvanê te gişa re. Ser serê min kesa bi xwe Ser serê min. Zêdo Xelef kamîra te ne ruhê me. Ev çawa çêbû bavo? Layikek bi çû ji vî re çavê te maç kim avar jê re bê. Kanî Ramî Ramî. Ramî Ramî min kamîra ji te re şand. Mamosta Êvar êvara wey siba te ser çavê bi ser serê min çawa bî? Walla baş e tu çawa yî? Wey hema tu sax bê û tu baş bê û tu rehet bê zok berarim. Em baş in. Em gelekî baş in. Mala Xwedê ava. Birayê qehreman. Belê. Min dixwest sibê ez te Min dixwest sibê xisûsiyê zor im jeb te ez bibîn ez te bibînim ne? Wey Xwedê Yanî Xwedê xêr bike. Xwedê Ana zanê gava em êzî li ser layfa bavên hev gelkî tiştekî nexweş e. Ev keraya min î şexsî ne. Birayê me birayê me em êzîdî kê. Hakê bê destman bike. Em êzîdî kê. Bê min neqetayîn gava ez ev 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 dim mehel te dinerim min neqetayîn bê lez timam bikim dûr e. Kerem ka. Ne wezê bê jî werim cem te. Belê. Wezê te bixesirîn ji xwarinê jî. Ya ahlen we sehlen. Tu bê minetî ji vî alî ve tu bê minetî. Sax bê te nas kir. Çêna bi ser besa bi hezara bes arim li besa te dinirine. Belê. Êzî em êziyê Sûrî ji tev de ne baş in. Tu nikar êziyê Sûrî ji tev de baş bike. Belê. Zanê ez ter mewdûana bêjim hîn tu pê nizane ez berî berî pa 20 riya ji Sûrî hatime. Erê. Gava getij êziyar tir bê welle êzî ser xûna keşkê êziya taban êge ji desê Daiş derketine zanim qeza te ev hinek qeza te fêhm nakin. Erê ber fêhm nekin. Ma fêhm nekin berê çi bikim jî. De ka birê te ji te bêje. Ti ser wan keşkê ge ji nav destê Daiş derdikevin û vedigerin ser xûna wan ticaret dibe. Eveya rast e eveya sed sedî di rast e û ez ser mewdû hazir im ez. Erê. Te nas kir. Bes çê nabe em hevdû bicerihînin em. Walla her yekî werê bê walla ez bûm êzî min dev ji dînê xwe berdaye baş e. Wek ana ma îhtîramî ji bavê Nofar heye bi dê û bav ermenî bû. Bisilman bî wê bibe êzî. Ne wê ser sê dînar çima nabe nagere nabe ermeniyê xwe yî berê bi dê û bav ermenî ye. Ji bo çi wê bibe êzdî. Te nas kir. Lij nake me heye. Çima Ben bavê baş e baş e ma tu kefîlê Tawusî Melekî çima nibêjî? Ez zanê wextê Xwedê zanê wextê Xwedê ez ez dayî dame ez kefîlê Tawusî Birayê min tu ne kefîlê Tawusî Melekî. Tawusî Melek milkê her kesî ye. Tu nikarê werê. Başa başa vê kêlîkê vê noqtê de ez vê noqtê de ez birayê min birayê min min bihesa bisekine pê Gal بعصبي نگا قال وزاني لايفين نگا بعصبي نگا تنايل قال لايفين ما كروح كوتنا حق به حتى صبح عصبي ببا تينا حقي انا ما انا بدي اشتر شنو بتاع مشتا عصبي نب بتاع عصبي نب بتاع عصبي قربانة ناس جابتا يعني تينا أبا خدي حقي جدد حتى بجم خدش بيدري حتى بجم خدش تينا حقي نا نا بله نا نا شيء نا نا گاوا خدي تعالى از از داي دابم از كفيلي وي مل في سريه في عردي از دفاعا وي يا بكم بو از دفاعا وي ديني خبكم دفاع طاوسي ملكي خبكم وكا كيجان دين دفاع ديني خدك وكيلة ديني خوي اجي وكيلة ديني باش اوش ما اوش تكن دينم از اوش معبدم دفاع از اوش معبدم دفاع بدم اوش دفاع از دكن اوش دفاع دكن انا راشتي از معبدم اوش از ندين دفاع دكن نكاري بي از حمد تشتم ودنيا وعالم از نتشتكا بدم اوه از دكا معبد براي قربانا شافتا امام زعيم آه كرم نفشتغ افشتغالي براستي بيجم نظام تنان بكيرة خوارية حتى قلت علمي فان اشتغل يا فان اشتغل يا هالو بيجي جاميرا من جاميرا من رستكي دياوا نقطانا رستكي دياوا نقطانا جو بين دفاعات بكن ودفاعات ما بكن هل بتجد الشواطي كتن دفاعات ما دكن هل بتجد الفاقشي كتن دفاعات ما دكن وانساني وقتها جو بكمن بيشيا دوست وبرادر ما تنش خيرا ايزيداتي ري معناوي لا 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 تنش لا خيرا لا ايزي لا رابا تشكيش ايزيداتي باش باش ربكا باش باشا برايم تدو صالا كتي مالا ايزيديا صالا سسيا توان سري هتش كينان تشوي دركتي باش إيه؟ باش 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 كابيشا باش تشما دناوان دنماي از برايم باش هك راستا إيه باش هك راستا دلت سر ازيداتيه تشي براي زعيم قربانا شافتام تي بقول تازش هاي براي خوي ازيدي بخم وازد ناوان براي بمينم وازد خدمتا ازيديتيه دبكم ازد المال خورن مو چغاره خو بخو مو گرفاتا خو گره بدم وازد بس وكيله طاوسي ملكم لا مخابات مخابات كريا 25 سنة راستا خبات رابا رب راستا رابا ربا ابو نوفا بيشتغلا ريندا ابو نوفا تبشتغلا وقتا قلت نشتغلي تاخذ بيت برايمه قربانه شعبتا وقتا قلت نشتغلي وايد نشتغلي وايد نشتغلي نش حقي وين بكبن بيشا جاميرا جو جامير دفاع ازيداتيه بكن انا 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 من زاني زاني من از ن از نقرا دفاعي تكم كيك دفاعي بك از از نقرا دفاعي تكم كانسانك ور دفاعي بك يعني والله ايجو نبي نزل عشان ب ايجو نزل ببراكو بس يا ومالا ازيداتيه ومالا ازيداتيه خرا كرب في عقلي خو بس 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 قربانا شابتا بس یکی گوره بسر مشیده اونه اونه مالا ما خراب بکن اونه می دوری ما بکن اونه به بقلعه دوری ما كبا باش اب تنابل باش باشا باش باش برصب ابو نفار بك داعش بك بداعش تهني شميشه او حره او بدي نه حرة وقتها قلت بسر ماذا تشما رجل مناكي شما تدسي براتي نادية شما تدسي إنسانية نادية شما تدسي بكي رابن بكن ازيداتي بكن كار بكن خدمتي بكن نل خرونن ولسر كيف مكر ايه وكو باز وباجن بوضع وقتها تكري وكو باز قهرمان بس ما مي قهرمان قربانا شافيتا وقتها 26 سالمة ما راي زيادة مي وكو باز دا قربانا شافيتا تا عندام كش عندام مالا ازيدياي مام زعيم قربانا شافيتا ام حمان دامن آه لبالي لبالي از از دي صارت از دريفه بريت ما من دي انتخابات صارت كاربوي انتخابات كاربوي انتخابات دي كاربوي صارت دريفه بريت انتخابات ما راي زيادة تنما كاري بتخباتا خو برتوام بك باشا تبغى تغييرتا طاوسي ملك دي از برتوام بكم ما انا چشتر گوم بیسکادی چشتر گوم گو انا ایزی ام ایزی سوری گش باشن ما قجو خراب ناف هر کسی دهنا لي بيتريا ما آه. باشن بيتريا ما آه. باشن بيتريا ما زاني. باشن كاتي زاني. كيلوني تن نزاني بیش بو چه اجری و بریا مالا ازیا درکتم من حکم دک باشا دريفا بريا مالا ازيديا دد مالا ازيديا اول مرقه چقا ازيديا سوري تدبون ها چقا ازيديا سه حب ايه سه حب سه حبون سه حب ايه هر سه پیس آه. بون هر سه پیس بون تشبونه هر سه كادر كتي از اه سه حب بوبون هندامي مالا ازیا ویچا سه حبون سه حب هندامي ثاني ازیا ما سوري چت کرن دکابری تشتر بیش ايه وقتی گو حق ندان ازیه سوری آره. نه. Giş hatim ser mala êziya direviyan xwe kirin hindan piştî heq girtin girtin qontê xwe xeyirandin got walla bi Xwedê dûrê em nikarin mala êziya dawa îctîmaa li wan nekir. Te nas kir 10 euro bû 10 euro bû êziyan nedan mala êziyan. Yani tu çê neb te êziya gişî bişemilîn bi hev tu bê walla ma ihtiramî ji êziya gişî re te nas kir me negotî em em giş xerab hene û baş jî hene camêr te nas kir tu ropê Korona qurbana çavê te qurbana çavê te zaniya şehadzim tu jî wek mesela Welîdê abê Es'ed kê tu hatî ser hesabê min tu qehreman êzîdî tu rek bike û tu bê ez hatime xwe şerîk bikim ser hesabê qehreman birayê bi qurbana çavê te Wilo çê nabe ez karê we bînim, ez emelê we bînim, ez dibînim hûn rûnişîne li malê xwe, ez dibînim hûn xwin, hûn vedixwin, ti karî û ti xebatê û nakin birakê min. Xebata xebata em dikin tu nizan bê em çi xebatê dikin. Baş e karî xebata te çi diyar e birakê min çi li ber çava ya. Tu nizan bê em çi xebatê dikin. Ez herim şeş mehal Sûrî. Mam zayîf qurbana çavê te ka bela xwe veke lo. Ka bela xwe veke û serê min nehêşîne tu jî. Tu û xeynî xwe, tu û xeynî xwe hûn elema yepekê wer pişt xwe daliqandî yê te nas kir. Çê nabe hûn wê elemê deynin ser layfa û pişt xwe jî deynin. Ez geleka nas dikim êger bi ter derdikevin û elem li pişt wan e ez zanim bê çi kar dikirin li Sûrî. Ê ma min çi ji xelkê ya? Ma min çi ji xelkê ya? Ew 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 elem ew ew elema Ez kefîlê xwe ez kefîlê ew beyreqa beyreqa xûn dibin dihatî rijandin çênab hemik Başî bêje ji ku derê quliba bi ku derê ya şebab deve çênab ji xwe hûn bînin hûn bînin bê ma ji ku derê quliba bê ma ji ku derê quliba bi ku derê başînin bê ma ji ku derê giş murtabite giş murtabite giş murtabite pev giş giş murtabite iştegalî ay ev tê kirin Ne zanî Na, tu çima ji mewduê xwe derkevî, tu çima ji mewduê xwe derketî û tu hatî bêje quliba diya pekî. Tu çima ji mewduê xwe derketî û te quliba bêje ser ya pekî. Giş giş pev murtabit e. Giş pevir murtabit e. Yanî êzîdatî û siyaset bi hev re murtabit a. Giş طبعا ev ev tiştekî nikare kenîse. Eywa, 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 eywa. Wekî êzîdatî bi siyasetê ve girêdaya. Tu çima wilo ne siyasî gotê êzîdatiyê berfereh bikê û dosta jê re çê bikê û biradera jê re çê bikê, bi ji xeynî gotê dijminan jê re çêkê û tu şerê insan zanê Ebû Nofal cemê insan kî gelkî muqedes a. احتراما مش هي مش ترى اول قول احترام انسان كي قال كي مقد نا احتراما تجرها ما تدم نابتي مدف نابت بل تدم نابتي مدف صانع از دف دريا دريا حقير دف دافيج مياز باشه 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 اف سه سال هون لايفا چه دکن چهار سال چهار سال پنج پنج سال باشه كردم از نحن اثنيناتنا صباطنا بسمك كردم اوكي بيلم بك كاتشا كردي مي بسلمان كردي مي قا قلبينه نا امي بني قلب يمنا بين بسلمان خيو ايجا بالزوري شون شون دبن شور قلبين جدين دركتي دقاكي بيلا جدين درنكتم بيلا زبش تمام بكم تقاقالي ناف هب نخ بالي قهربان يا ابو من ناف هبدايا وين ناف هبدايا قال لي برا من ناف هبدايا لا باش باش انا كرد هاتي سر لايفاتا قلت يزبن بيزي ايه كاتشا كرد هاتي سر لايفاتا قلت يزبن بيزي ازش ترى بدها كاتشا بدها بدها باش من رسمات يدرك لايفاتا قلت يا ابو بدينه من بايمان من بدينه من بايمان من كاتشي وان بين كوري وان بين خداي وان بين ايه وقت ايه رابن ايه وان دوري ما بكنو قبول ناكن طبعا وقتين نجد صافي ورجع نجد صافي يعني يشلب كنشتا صافي من شمو هندي من حتى قلت له خوشاني تبي صافي ما اقل صافي باقجين لجمو ندي تياقه ايه كاج براي قربانه شافت تنكاري بكرد دنيا تبدا اللوطينا باشا باشا ازوت المالا خورو نشتبون ازوت المالا خورو نشتبون وكتو كردوان كردي قلت بيجي بري خدان شنگالي خود بر شنگالي ددان كشتن براي من تشما نابشه وكي راستا ازو تيزيدينا. Û ev ê got Ew ya zimanê xwe dirêj mecbûrî kin ne. êzîdî ne. Gelo me çima Ew neda pêşiya wan me neçû xwe neda kuştin. ew mecbûr e ew Kurda di ber me dixwe Mecbûr e. bikuje. Wexta ku kuştin bê di ber qûna min de mecbûr e. Lê wexta ku biratî bê ez qebûl Ber nakim min baweriya dibike. min dilê wan nayê dilê wan î lewitiya. Ew Kurd Ya mecbûr eyb di ber eyb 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 bes e bes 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 val fe'l û finasa ji Xwedê Xelem dinya û eyb eyb. Bes e porê Na me na porê me jî we spî ew ê kir. Kurd ew ê Kurd ge xûna xwe ber min dirjînim mecbûr im Mecbûr e Mislimanê gelî wî Kurda Mislimanê gelî ye Kurda 5000 sal gelî Misliman Kurda parast. ûn mecbûr in ji bona xatirê Mam Zeîm ûn mecbûr in xwe di ber bidin kuştin lê belê xwe dûrî wî bikin bahweriya wî bi dilê we nayê dilê we lewitiya dilê we ney paqija. Mecbûr e xisp li emê we gelî Kurda. Ka we tiştê halo Erê ew dîtiya? We tiştê halo mecbûr dîtiya? e car jî. Ne mecbûr e. Madem ji min Karin dev ji te madem berdin. Wan tê jî tê karîbû, wan jî karîbû wek Pêşmergê Iraqê wek biborin, wek herêma hikûmeta herêma Kurdistanê dev ji te berdin û bê tirs ji we Êzîdiya re. Çî wan mecbûr e? De ka ez ji te re bêjim bê ji bo çi mecbûr in? Ka ji te re bêjim bê ji bo çi mecbûr e? Gava ji min dibê tu Kurdê resenê, tu tu asasê min ê, mecbûr xûna xwe der vî asasê xwe dibirjînê. Baş e, ez ê tişkî ji te re bêjim. Kerem ke. Kurê te ji rê derket. E. Tu ne mecbûr ê wî kurî, tu li wî kurî bibê xwedî. Na. Tu ne mecbûr î, tê wî kurî bavêjî. Na. Ez ê bavêjim. Ê baş e. Fikra min ne wek ya te ya. Fikra min ne wek ya te ya. Madem ke ji rê derket bi kêf û ew ji kêfa xwe ji Ne ji rê kêfa derketî xwe bo re, ne ji kêfa xwe re. Tu zanê ku çiqa ferman li me hatine rakirin. Ferman me rabûn Ê kê me baş e. rakirî. Tu karê bêjî ev keçikê me yî ku çûyîn li eswaq nexas hatîn firotin ji kêfa xwe re çûn hatin firotin. Na. Ê. Na. Tu zanê çi bi serê bav û kalê Ebû Nofa û xeyrî Ebû Nofa hat? Iştegaliyê li hevdû nex. Keçikê ge keçikê me yî DAIŞ birinê şerefa me yî û namûsa me yî û vegerê û Ev jî vegerê. şerefa me ne û namûsa me ne ku van vegerînin. Ev ne baş ter Ew timam jî bikin şeref û tu nayê. namûsa me ne. Divê em Nayê şeref ez û timam. namûsa xwe xwedî derkevin, şeref û namûsa xwe vegerînin. Gelî bira û heta niha di rêya şaş de bûn. Çilo li bav û kalê me kirin, wilo li bav û kalê we jî hatiye kirin. Êgo hat ser sera û ser çava, rê ji we re vekiriye, kerem bikin. Em nikarin bêjin wan bê helm bi qel'e dorî me kevin, dilê wê lewitiya. Yanî yanî wê wê nêzîkî te bibe. Ber nêzîkî min bibe. Go bi go Yanî wê nêzîk bibe. Go werê go werê ser eslê bav û kalê xwe ji xêra Xwedê re hezar keçê me hebûwa û hezar xwehê me hebûwa, me bidaya wekê Ebû Nofa. De baş e. Ez ê tiştekî Ne ji te kur jî, bêjim. ne kur jî, keç. Erê erê de bisa tiştekî ji te bêjim, tiştekî ji te bêjim. Ana xortek û keçek li Sûrî hindamê mala Êziyanê li Quzlaçikê. Li ku derê? Li Quzlaçik, gundê Quzlaçikê. Erê. Girêdayî mala Êziyanê, mala Êziyayî li Quzlaçikê. Ê. Te nas kir. Ê ya ê ê ehelê wê ehelê wê ew ji mala Êziya qut kir. Got çê nabitir carek tu bû kafir. Me heta ana ji mer me dikin kafir ya ne giş ez nebêm kurd giş. Ez nabêm kurd giş. Baş e. Camêr hen kurd giş. Baş e. Te nas kir? Ne giş ez jî zanim ne giş. We zanim kurd hene DAIŞ û kurd hene xwefiroş û kurd hene qûnek û kurd hene bêşeref û kurd hene bênamûs û kurd hene welatparêz, kurd hene xîretkêş, kurd hene bi şeref û namûs, kurd hene ji min û te jî êzîdîtir in dilê wan bêtir li ser êzîdatiyê tê. Kurdê welatparêz li ser sera û li ser çava. Ez ne ji Kurdê welatparêz Ya ê ka baş e te bi çi razî bê, te bi çi razî bê, tu bi Kurdê welatparêz ne razî. Tu bi Kurdê Belê belê. Tu tu ne razî, tu nahewînê. Tu destê biratiyê nadiye, dilê ney paqij e, dilê lewitiya. Kurd Kurdê welatparêz deyn alîkî hevalê qehreman. Ê baş e. Kurdê Ebû Nofa, bes wextê Ebû Nofa ne Kurdekî welatparêz e. Ana min got ma îhtîrama min ji Ebû Nofar heye. Ewla iştexilî min got îhtîrama min ji bavê Nofar heye. Wê riyê min kir û nekir ez nedexilandim bavê Tu ji ber Nofar. Te wilo nas kir min qeherî, tu ji ber wilo acizî. Çima tu derbas dibî layîfe xwe tî ad. Her insanek wextê derbas dibe rayek wî heye, rayek wî şexsî heye. Belê. Ana mane til dewletek demokratî ye. Erê. Mane rayek min şexsî heye, raya te şexsî ye, fikrekî me heye, fikrekî te heye, fikrekî ê te heye, fikrekî ana xortê ê gabarî derbas bû fikrê wî heye, fikrê şêx heye, yekî got şêx Sekranî jî ew fikrê xwe got, got şêx Sekranê. Wî jî fikrê xwe ji xwe re got. Belê. Rast yani her insanek fikrekî wî heye lazim em teqebela fikrê hev bikin em. Teqebela fikrê teqebela fikrê halo nikarim bikim fikrê fikrê çi bêjinê fikrê faşîstî bi rastî teqebela wî fikrî nakim. Baş baş. Na bira Ana nikarim. Pismamê Mamê Ana Şingalî do besê te ser Şingaliya bûne. Erê. Ne. Erê. Ne ser Êzîdiya Iraqê bû ne ser Şingaliya. Baş baş. Ser Êzidiyê ê Iraqê derxistibûn. Feqîrê Şingaliya maş. Ne Şingalî tenê ne li wê derê. Ser Êziyê Iraqê, ser Êziyê Sûrî, ser Êziyê Tirkî te derxist. Tişt nabê. Erê. Te nas kir. Gava insanek fikrê xwe bêjê gerek tu teqebila fikrê wî bike tu bi bi xweşkanî fikrê wî bîbîni ser riya Ya fikrê te fikrê te em li fikrê te Hesan fikrê te ne li maslaheta Êzîdatî ye fikrê te li dijî maslaheta Êzîdatî ye em hatine fikrikî ava bikin te em vî miletê xwe ji van fermana û vê xwînê û vê qetlê û vê talankirinê û vê wêrankirinê em Xelas bikin berî fermanî heta ku ez û êdê û êdê û êdê derneket me halê êzîdiya û wed'ê êzîdiya me ji miletê kurd re neda xuyakirin. Bi deha keç û xortê kurd bi min re ştexilin. Heta niha jî birayê qehreman me nizanîbû heqa tehdêdî hatiye ser wa. Me nizanîbû bav û kalê me êzîdî ne. Me nizanîbû halo li me jî hatiye kirin. Me nizanîbû zilamkî telefon da min. Got Qareman Êzîdî, got tu bi destê min bikeve ez ê xwîna te vexwim. Min got çima xêr a? Got ji wexta zaroyê min li te dihesin. Zaroyê min dev ji dînê xwe û dev ji nimêjê xwe û dev ji rojiyê xwe berdana û dibêje eslê me û koka me em Êzîdî ne, çilo bi serê Şingalê de hatiye wilo bi serê bav û kalê me de hatiye. Ê min got ma tu çawa bînê ma tişkî derewa? Got na ez jî giha me heqîqetê rast a. Ez jî gihame heqîqetê lê elhemdulillah ez misilman im. Ê baş e min got tu misilman î lê bela xwe ji wan zarwa veke lê tê rojkê nêzîk tê bi destê wan zarwa werê kuştin ji ber ku ê wek te xiyanet li bav û kalê xwe kirin û niha bûne ebîd ji xelkê re. Dizane piştî heyvikê wî îslamî çi got? Çi got? Piştî heyvikê telefon da min. Got qehremanê Êzîdî got heyvikê ez ez li vîdeoyê te hesim. Got berî niha min li vîdeoyê te nehesan. Got heyvikê li vîdeoyê te hesim. Got gotinê got tu bêjê serî heta binî yek gotin jî nederewa. Hemiçik rast a. Û bi xîreta min û bi şerefa min û bi namûsa min got ez misteed im her şeş keç û kurê xwe bişînim serê çiyayê Şingalê xwîna xwe li wê derê birjînim. Te fêm kir. Ev kî ev sekvan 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 ev kî ev ya ev ê wilo dibe ehterm û hal kon wilat heta nizanî binivîsîn ev ya. Nizanim wala. Ê birako ê go heçû masiya qûnakê şil bê birako. Na na bi bera bêjin her yek raya xwe jî çi dibêjin bera bêjin dixwazin xebera jî bera bidin. Keçikek ev keçikek deh cara ji min re nivîsê Deh cara elxas ji min re nivîsê keçike Kurda Tirkiya. Ez dil ketime xortkî Êzîdî ez bimirim ez ê erdêya erdê me û ez rabim ez ya wî me. Û hol hola navê Tawisî Meleke hola hola. Ev deh cara bi min re ştexiliye û deh cara ji min re nivîsandiye û nivîsandinê wê hemil cem min in. Û ez û kurik li ser hev dîn û har bûne û bavê min û diya min û malbata min tev dem çûne mala bavê kurik me gotiye heyra Çilo bi serê we hatiya, bi serê me jî hatiya, lê belê em hatine vegerin. Vegerin ûn ti keça nedin me, em ê keçê xwe bidin we. Bes hema me qebûl bikin Êzîdî. Baş e yanî dawa em dawa çî dil wan bikin? Baş e baş e qehreman qehreman ne ev tişt heye ne ev tişt heye û ji dilekî safî ev çik hatî gotiye dixwazim ez bibim Êzî ez bimirim ji axê re me ez bimînim ez ji yekî Êzî re me ne baş Çend malê êziyat di Alman de çêbûne? Gelek. Gelek. Ji bo çê rêveberî ku wa tu nake, tu malê êzdiya nagîn hev û îctîmaekê. Bera mîrê şêxa jî hazir bi raya wî yê Mîrê mîrekî şêxa. mî Mîrê na na şêxa. bê teşter bêje. Mîrê şêxa. Biner qehreman. Mîrê ge li li dewletê alemê mîrê êziyayî ne li cem min û te. Serê min bi dewla alemiye neş ez ê di nava xwe de bişolim nava xwe paqij bikim. Nava xwe zê paqij bikim. Nava xwe tu nikar di rokê û di riya Di rojkê di riya ev çar sala min ser xebitin me deh salî di jî bixebtin. Ê çê bibe. Ê çê bibe. Ê çê bibe ne ser kêfa mîr û ne ser kêfa bavê şêx ê çê bibe. Ana porê te reş wê heta deh salê di spî bibû çê nabê. Spî bibe ber spî be lê lê cîlê pişt min re bin ne wek fikrê fikrê ev fikrê faşistî bin. Ev fikrê ji Xwedê re ne lazim. Goyekî Êzîdî biçûa Mûsilê a gola tu misilman bûyî. Goyekî Êzîdî biçûa sûkikê xasik bixwara pelkî xasê bixwara gola tu misilman bûyî. Bi hezara bi hezara bi hezara êgo Ê ku Êzîdiya bi rê wan dane bi zorê dane rêya misilmantiyê ku an misilman. Ez îca ez û ez û tu dûrî fikir ketin me îca ket şuxlê ê ket şuxlê meslehê ew mesleha wextê ge zanê meslehe Devêje del min del devêje li me bihesin ya şebab dewer bêje dewer baş e gotinê xwe îtalî bêje gotinê xwe Min fêm bik min fêm min fêm bik bê ça bû meslehe îca gotinê xwe îtalî bêje yek meslehetê de nine yek meslehetê de ne. Yek mesaetê de ne tu ji bavê Nofa qeherî we roja tu derbas nekirî tu azî tu hatî avê derê hicûmê berdê bavê Nofa. Ê min û ana têje min û bavê Nofa ber ra hev dibê. Na bi xwe bi xwedê bi xwedê wilo tê xwe kirin qesûrê efwe bike mam Zeîm. Qurbana çavê te. Wilo tê xwe kirin. Taliya ma talî te bi demê xwe da xwe kirin bavê Bavê Nofa derbasî besê nekirî Yawo yawo dîfaa go bavê Nofa ji bona Êzîdiyakî. Gotinê go bavê Nofa bêje go ez bûma ji bedêla wî ba. 101 salî go 150 ferman me serê misilmana barîna min ranab wek Ebû Nofa nakir. Te fêm kir? Min nakir. Ê baş e hûn çima camêrê qenc dûrî me kin hûn çima ê pîs dûrî me nakin? Ka ji min bija. Te camêrê qenc dûrî xwe nekirî. Te te dûrî xwe Cepelyola te camêrê baş dûrî xwe kir. Na na min dûrî xwe nekirî. Lê ino hinek dikevin ser besê te ez wan nas dikim. Ez wan nas dikim bê bê ji kur in û û zariyê kê ne. Ya şebab. Ez wan nas dikim. Ya şebab. Na. Ez wa hemiçka re bêjim. Çend hevalê me hene. Çend hevalê me hene bi rastî bêjim ez naxwazim û çênabê ez qebûl nakim keda me bi avê diherê û hûn şer bi wan însanan re bikin. Qîma min aye. Însanê li şer wan bike birakê Egîd ser çavê min rihê min. Însanê ku şer bi wan re bike qehreman Êzîdî li hemberî xwe bîne. Rastî ji we re bêjim. Xêr e. Wek bi hevalê Egîd re û bi hevalê bavê Nofa. Ev mecmûa min a. A? A. De ez ê sibê te û Egîd bibînim. Te nas kir. Heta sibê ana ser layfê em nakin şer. Heta em xweşik li cem te li met'emê ji bo kesek neyê. Serê min û te tel vî rewê xêzê rûyê dijî bidim ber te lê ayl wexta te ayl bidin wexta te ayl bi ez ê bêjim te tu aylî ez nikarim ji te bixwim ez wela rast a. Ser sera û ser çava ta dilê te ji min emîne. Na wela li ser heqiyê be ber dilê te ji min bimîne û wer pişt min jî xe ser sera û ser çava. Qarema, qarema, ne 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 bi lêxistinê. Bi fikir em ê pevre bikin gagal, bi fikir. Fikrê min ne sahbe tê tê min biardînî, fikrê te ne sahbe ez ê te biardî. Li dijî mesleheta Êzîdatî ye. Na na na. Belê birakê. Rastî bêje. Şaş. Li dijî mesleheta Êzîda hek însan kî bêjî ez î Êzîdî me wek van Êzîdîya heşe dûrî te Êzî hinik hena fisak in bêhna fis û tira ji xeynî ji xeynî ser ku cihê xwe dirêjkîna di nava cihê xwe de ji xeynî bêhna tir û fisa ji wana ê Hevalê Rojava. Em Êzîdî ne û çênabe ti kes nêzîkî me bibe û em ti kesî em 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 Xwedê jî nahebînin. Ê baş e Wekî tu evda naebîne û tu Xwedê naebîne û tu xwe dûrî dinyayê û alemê tev dekî, yaw Êzîdîtiya wilo ji min re ne lazim e. Ez Êzîdîkî bi xîret xwazim. Ez Êzîdîkî bi keramet xwazim. Ez Êzîdiyatîkî bi şeref û namûs xwazim. Ez naxwazim Êzîdîk vala bi dev û ziman, bi boqê simbêla û bi rabim nizam çilo bikim. Yaw kêfa min Êzîdîtiya wilo re nayê. Ma dijmin hîştî Êzîyê bi keramet bibîne. Baş e, dixwaze heyfa xwe ji dijmin hilîne? Erê. Ê baş e, ji rêya me derkevin. Ji rêya me derkevin. Ji rêya me derkevin me dilê em ê dilê we rehet bikin. Ama destê te ji te re jî destê dilê min. Baş e derkevin ji rêya me. Carê carê nebin nebin em gel nekevin pêşiya me û eyşê nebî. Na na eyşê me ka pênc sal ka em kî ketî riya te heta te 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 heyfa çê hêla. Ema îşev tu ketî rêya min. Êşa dilê me Îşev tu ketî rêya min. Ê êşa êşa dilê te ji ya min bêtir e. Xwe kê ji ya min bêtir e. Mana wê êşa dilê min in e. Tu tenê dil êşî. Baş e. Ana gava tê xweşik ev layfê te xemnak ser çava. Piştî layfa neşrakê der malê êziya ve ra bigihînin hev. Te nas kir. Tifaqî ewil divê tifaqî çêbibin nav êziya de heta Kuro û deh zilam û tifaqî nava we de çênebû. Û deh zilam û tifaqî nava we de çênebû tê çilo 40 malê êzîdiya bi tifaq bikî. Ê ka ji min re bêje. Deh malê kî ê kî derê ya kî derê ti qeza te kî Û derê. deh zilam û mala êzîdiya de we hev dinakir. Bêje ez ê çilo 40 Mela malî ê gelekî gel ma ihtiramî ji te re ne ziyanî qesda min te bixwîyê gelekî wek te xera dikirin ne dî îttifaq çêbib. Tu camêrî tu camêrî te ev tişî kir Ne sê ser dibêjim yanî iştegaliyê fêhm bik êm ez ne ez ne şexsînim wextê ez dikim galgal ez amed dikim galgal wext ez naşexisînim. Xwedê birako çi Kurdê go xwe li ser min bike ez jî ez ê xwe li ser bikim. Çi Kurdê go dîfaa min bike ez ê dîfaa wî bikim. Û çi Kurdê go xwe di ber min de bide kuştin ez ê xwe di ber de bidim kuştin. Û çi Kurdê go bêjî Êzîdxan ez ê bêjim Kurdistan. Û çi Kurdê go bê hola ez ê bê bijî Kurd û Kurdistan û şehîd namirin. Û ê go aciz aciz û ê go ne aciz go hê nedûrî bê ber serê xwe li hê têxê. Û ji xêra Xwedê û Tawusî Melek ra hezar keçê me hebûa û min hezar keçê xwe bidaya ê wek Egîd, ê wek birakê Nîzar, ê wek Ebû Nofa, vanê halo bi xîret go xîret piştî fermanê xîret kişandine û heyata xwe kirine xeterê ji bona miletê Êzîdî. Ehmed Deqo li Hebabî xwezî min tu nas bikira bê tu ji kurê û tu kari ser xas min re bigagal zanê gava sêkem besê ê wek te nikar ji qehreman re bê viya ji besê derx û wî bavê ji te nas kir bi ihtirama xwe zani bi ihtiram bigagal te nas kir çê nabe tu bê wela wî ji besê der zanê ne kalkê te û ne kalkê êziya karim ji besê derxê Ji bo ku tu zanibê. Îrama xwe zanibê. Te tehediya Êzîdiya tev de jî kir ha te got min te got tu çima Êzîdiya tev de ew dike şemilînê û dêje te te bi xwe te tehediya Êzîdiya tev dike. Ma ez wî nas nakim ew divê talih û dê talih û ha didewixine. Ne ew li mala xwe rûniştî ji xwe re ew dewix dike. Ya aybe ez koro ez diherim mehê pênc meha el Sûrî dimînim ez Tu nizanibê ez çi karî dikim. Ew ê ger nîvisandiye ji wî re dibêjim ne ji te re muwecih e. Ew deqoyî bê kî yê. Ew deqo ka ji kur ew ew deqo ew ekîd ya ya ji kerengoyê ya ji derek. Ew ji te aciz e ew sedî sed ew te nas ke ji te aciz e. Kêfa wî ji te re nayê. Sedî sedî ew ya de eyb ser besa çênabe. Belkî belkî fe'l û finasî te zanê. Belkî fe'l û finasî te nas ke heyra. E walla e fe'l û finasê wî hebe bera bêje, bera fe'l û finasa bêje. Deqo ka tu çi jê xwazê birakê deqo. Ka ji min bêje. Rabinî birakê deqo. Birak biya navê wî ne deqo bû. Te nas kir. Zanê qehreman. Ez Ez ji bo çi ji mala êziya ji rêveberiyê derketim ji bo ilmê te têd hebû ilmê vî miletî gişî te nas kir. Wextê ged hatin wê çaxê mehkema Alman pel ji mala êziya dixwest. Wextê pirsa dîn me jê dikir me dadanî serê sedî mesel siyî zanib bi riya dîn serê sedî çel ji bo mehkeme jî li gor wî siyî wî bîsta jê bipirse. Erê. Te ji min fêm kir? Erê. Rokê yekî faksek şand navê min jî nizanîbû. Got zîm zîm navê min kir zîm. Te nas kir? Got tu ne mîrê êziyayî gava ke êzî werin mala êziya tu pirsa dîn ji wan bike. Belê. Ez ji bo vî hawî ji mala Ê êziya baş e, derketim. ê baş e birayê me qehreman Êzîdî jî pirsa dîn nizanê. Ka zê çawa bikim ez ne Êzîdî me? Ne, te ji min fêhm nekir. Wextê dihat. Li gor zanebûna wî me di pelê di dinîvisand in Ya Alan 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 birakê Alan tu çi dawê li Mam Zekî kê tu bê xews? Birayê qehreman tu dihat te serê sedî zanîbû bi riya dîn serê sedî deh te zanîbû ne? Me dadanî qehreman êzîdî serê sedî deh bi riya dînê xwe zanê. Ya şebab ti kes ti gotinê şaş li ser Mam Zeîm nedeynê, Mam Zeîm cihê rêzgirtinê ya, yaxî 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 gotinê bi îhtîram ê go deyne zî bav ji bijan xwe pê da. Bela xweş Mam Mam Zeîm veke. De bes e vêca. Keça Êzîdxanê jî abê de bes e vêca. Amir Amir Oso daniya ab abe te ta'lime te ser vî tiştî nina derkeva. Ya Ev kî ye Emer Xelîl kî ye vê? Ez guzanim. Ew hemû gundiye te ne ji aliyê Quzlaç û Muzlaç û wan. De bera herin bera herin neke ez eştegaliyê nexweş bikim zanê evana ge wej bi wej bin zanê ge wej li wej bin aslen nikarin biştexilin ge wej li wej bi êge vê eştegaliyê dibêje bera derkev ser besête û bik galgal heger zilamê te nas kir Ömer Xelîl û ma Ömer Xelîl û deqo ma deqo ge zilamin bera derkevin ser bes û bikin galgal nexwe veşêrin li pişt kamîra Ya Nuredîn, ya Nuredîn eybet û eybet û bêjê. Mam Zeki şar ma Mam Zeîm şarib heşîş wala şو Mam Zeîm. Qurbana çav te 15. والله او ايه حشيش بخواري اول ناس رحيمك بلا بلا دبرا تزاني دبرا هر گویه جا خو بخونه به ولولو برا گویه جا خو بخون لو دبرا گویه جا خو بخون. بجو بجو بگو حاجة دوري تا بجو شغل زاروك اینا اره نخوشه تزانه. اي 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 ام حنكش خوراكن مام زعيم دلي خنك زعيم خورج بتشاف حنك تكن خوازن بحصابه تبليز الحبكي ما تيجي حقا تفهم بكي. برو. يا انا زاني سبي زي ورم جم هنا بدم تاج بوت سر بسيبي. اري اري. قال لك تشتي مهم للجم هنا اشتر بيجم جبوت سر. تبيجي اجا اري. تكاربي. سرچاوم يا اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا. تشكي تأيد معايا مام زعيم. زهدي ابو سمير هلا بس بس دقائق كيف زهدي ابو سمير كي دي روح ساقط انت ساقط ابن ساقط. يا ولك يا زهدي هجرت الناس ساقط ابن ساقط. هجرت النك لاوي كوشك به هجرت الزلامه نافي شبو؟ نافي شبو؟ زهدي ابو سمير هجرت الناس ساقط ابن ساقط به وهجرت النك وشك لاوي سدو بيجي كوشكي بو تنق درامي به تيم بو واجهين والزعيم وزلاي تم مجيدة قاسم واشخر بي خيم الأول دبور روتين لايم تخوازة زي ادريسا خوش يشتر بشينم. هجرت الناس ساقط ابن ساقط به تناسكر. تلفونا خوش تخوازة تلفوني أزنابي زهدي ابو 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 خرا ابن خرا. ما بزعيم ما بزعيم. چما چما تقول له خبر اشكره خراده بلكي لا انت ما تشكو زاني. اكيد لاوي منه. اكيد لاوي من السد السديد. براش جا خو بپرسه. براش داكا خو بپرسه. اكيد لاوي من يا شرفاوي. اي خذ طعوزي حميد تلفون حميد عازب ويا التلفون ده. باشا باشا بخاطري طرحه. حميد حميد قادر مش عم يصير شامي معنا وسهلا. براكي حميد كان آي. براكي حميد التلفون هنا ده روحه. آي آي خدي وطاوسي مالك. ما تعطي جماعة فيسبوك ما زعيم قربان شامي. Ma tu zanî însanê şilatî hez dikin, însanê ji Xwedê nelazim re hez dikin. Tu xwe bi komentar tu xwe bi komentaran re aciz kî. Ay ay. Ay ay. Segvan segvan karî tu. Hemîd birakê me Bahoz Agirî. Bahoz Agirî ya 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 şerefa min siba werê têra min min ê. Ê bi teskişandin baş şexaliya. Xwedê we dilme bigire. Yaxî qurbana çavê wa. Tu keş we dilê xwe negirê û tu keş we xwe az nekê. Xwedê Facebook şoxlê behdeliya. Behdeliya. Ê ku hat Facebooka behdeliya ma. Vêca her yekê were li mala xwe rûnişke tu nizanî kî yê tişta binivîsin. Ay ay. Ha. Êdî. Agirî. Bahoz Agirî êvar baş. Êvar baş. Wa qehreman. A rahê me. Rêz û silav. Ser çavê. Ser ser serê min rahê me. Çavê min e. Tu başî rahatî. Mam Spas dikim. Mam Zehî Pêlawî tenge bercarek di dexîle te bêje bercarek di newî. Ev du Ya axî saetan wele ji min re nivîs. Ev du saetan wele ji min re nivîsê min zanîbû olayî ê çê bibin. Taliya ma talî got tu bi derda bas nake ma tu bi nabînî heta sibe ez bêm cem te. Heta ez bêm cem te met'emê xwe te ji min re te re mezin a. Ê min derbas kir ê nizanê got hatiye navê hinê xebera bêjin û hinê gotina bêjin û hinê vir de. Ê wele ewa qehre qehreman. Arho. Arhê ma. Kezeba min Mam Zeîm Ail ya xî digo ev sekvan sekvan kî ye? Min müdafaa wî dikir. Ê nebêje wî erê wî wî xwest heta min dît te danî ez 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 bahoz agirî ma. Min zanîbû vê cewiya te bavê te go a got tu kêm zanê bi erebî jî binivîsî. Ê belkî ji me aciz bî Sûrî vegeriyayê min telefone kir belkî ji me aciz bîye. Ay ay nego bizanî ma gilkî az nabe min ê henî saetik de bihişta lê tirsam go go vê şevê bikir tarê û bihata bibêje. Wa qehreman. A rahê. Bi Xwedê te te ji Fêsel Qasim xerabtir kiriye. Ê heyra qurbana çavê te bi Xwedê sefha me halûna. Tu camêr na tu camêr rêz û silav ji bo bavê Ramî ez ji vê derê hetanekî ciyê lê ez çavê wî maç dikim. Ser çavê min. Wela min ji tirasayî ginî bisa min cem xwe secilan sibê zêrim cem. Wer cemê wer cemê em tev demê sibahan cemê. Xeyo na ez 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 ê werim piştgirtiya te wêl te xib şeref wêl mexe wêl me gişa xe. Ya bo ê me min destûr daya ye xew nakê. Ay ay. Goneş bona te ba bi qut nakir bi bêş tanî saet kelê min got belkî te aciz bibê zanê. Na wala na camêr e. Wey Emîn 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 çavê min e rêz û silav ji bo te kekê min hêja. Zanê kekê qehreman her insanek û rakê wî şexsî heyî ne? Belê. Ez etar çi pê re be wî difiroşe. Rast a. Te got erê. Îca însanê me bi rastî em em nizam ez çi bêjim. Çavê Ay ay. Ez nema Waqar. البشي ده ما حسي على كومنتار قادم اقرا كومنتار نخوينه تو چر كومنتار خوينه Bi Xwedê qehreman, bi Xwedê qehreman Xwedê ji te stend. Xuya. Bêje ne dûrî min e jî nêzîkî min e va 10 kîlometre ji min e dûr e. Bi Xwedê orta te wî orta te wî 15 kîlometre tune ye. Erê bi Xwedê wekî lê min te bê. Xeyo qehreman. Ger tu sibê çû guzika dey niha guzika nede ber çavê xwe. Ji bo çav ma çavê te xwe dêne were. Guzlik bes ji bona xwendinê ne wala sibe zehlim bigihînim polîsa zê be heyra. Tehdîdin ser maya. Wa qehreman. Dilê bavê Ramî gelkî safî ye bi rastî. Dilê wî gelkî safî ye. Kuro ne bavê Ramî îşev hatiye ew jî wek Êzîdînî Êzîdiyê me yê Iraqê dikê. Yanî xwe gelkî xedîkal kê zanê. Dengê te dengê te kêm e. Min got ew jî hatiye wek Êzîdî nîş Êzîdiyê me yê Iraqê radîkal bûye. Ê bi Xwedê ez nizanim ev çend car di her rojava belkî bû bir radîkal ez nizanim. Ez ku zanim bo rojava halo bûye ya bo rojava cineta Xwedê ya Xwedê rojava ti tiştî ew nelo. Baş e bira ku Kurd Kurdê rojava camêre sêr bi wan îhtîrama ma kirin ri bi keya ew ri Eş me nekin jî şerê me jî nakin. Rast xebera te ye. Û nikan şerê me bikin jî. Belê. Ew riba gon bêjin. Qurbana çavê te. Rast. Mam çaw wekî tu çawanî malî çilo ne tev baş e rehet in. Xwedê baş in sabe kekê qehreman spas dikim. Wala me bîriya te kir yaxî wala te goştê berxal me nehîst û te nehat. Tawisî Melek wê roja ket serê min ez berê xwe bidim malê vêce xwehkam hengî xwe teebînê. Ji ber wilo min got bi Xwedê ê xwe dîsa biteebînê û bikevê nav xwarinê û vir de wir de û taliya şevê dîsa çêkê. Bi Xwedê min got naçim zanî. Ez çûbûm cem ez çûbûm cemala Şêx Dayê Rihê wan û Şêx Tala. Belê. Belê. Erê Xwedê. Ez çûbûm wa dera. Şêxê min e Şêx Telal. Wala Şêx Telal bi rastî jî ciyê rêz û îhtîramê ye. Şêx Telal heyat a. Wa qehreman, kakê qehreman. Belê. Bavê Ramî dilê wî gelkî fire ye. Dilê xwe jê negir ha ez qurbana çavê te. Birako na Xwedê bavê Ramî xebera jî bikê me jî hez na. Bes Mucerred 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 munaqeşe ya bo bavê min. Goz bibînim derîna wî eyle zê ez ê Ez ê bê tehaynî. Bes tu jî tu jî tu jî cana tev hev tok Fêsel Qasim. Ê Xwedê birako ma karê me çi ye? Karê me li ser Facebookê ev e birako ma niz mudîrê wê me mecbûr e hebikî geş bikim û bibûbînim. Wela ez bawer kim ez bawer kim Ebû Ramî îca xweşik e nas kirim. Digo ev sekvan sekvan kî ye? Erê erê sekvan sekvan çi ye? Çi nivîsandiye te nizaniye binivîsê jî xweşik. Yaxî ew hevalek derbas bû welat Yûnis bi rastî peyvê wî rêz û îhtîram ji bo wan alê li piş wî ala YPK û YPC ez bejna xwe li ber tewînim. Belê. Li ber ala ha li ber ala YPK û YPC ez bejna xwe li ber Esasen welat Yûnis welat Yûnis gelkî xortkî qence nizanim yanî çi nivîsandibû. Zanê ji ber ji ber min nas dike û ji min got birayê te yî jî camêr ne ez rêz û îhtîramê min ji bo wî jî bes ev peyvê gel ser layvê dinivîsîne ez bi hêvî min got carek dê van peyva nenivîsîne ji ber ez jî xweşik wî nas dikim û ez zan bê li ku rûdinê jî. Na welat Yûnis bi rastî ez zû ve wî nas dikim birakî ezîz e yanî li ser besê ticara û Na na. komentarê wî de yanî min tişkî xerab nedîtiye ticara vê cenzam. Na na zanê kekê qehreman dikare sibê li komentara vegere bê çi nivîsandî bes ez bi hêvî min Go carek di jî van peyvane nivîsî ne nû ji bo Ebû Ramî ne. Xwedê Her mam însanek Mam Zeîm 1000 euroyî nedê min ez vî besî xera nakim. Ez ê vî besî bihêlim. Wele wele nanê wî sibê cem te yê. Wele ganan ganan li cem te be ez ê jî werim. Baş e ser serê min derî ji we re vekiriye mal mala we ye ber 1000 euro xwe bike berîka xwe ber were cem bê qehreman wî besî xera bike. Wî xelkê wî xelkê xeber ji virdane heşa heyra. Ramî me ev hêvî jê nedikir bi rastî. İnsan zanê me kevi layva ez jî gelek car layva vedikim. İnsan xebera dê, insan henin Tamam kekê welat mişkile tune qehreman qehreman exûyî ana ez naxwazim ez bixwînim komîntara kekê qehreman bes ez ê a a kekê welat bixwînim قهرمان اخوي انا انا شفت زلمه كان عم يعصب عليك وانا ما تحملت هيك غلط تجامير ككي ولد مشكلتنا ام هفالي هفن ام هفالي رخصنا كينن Em bira hev in birakê me xem nake. Ser min jî gotin te tişt ser min jî gotin bi rastî ez naxwazim bînim ziman ser layva qehreman layva qehreman bi rastî layvek pîroz e û ez çavê wî maç dikim ev çar salê qehreman ked û xebat û û tiştê ku ji bo miletê xwe kiriye û ji bo namûs û şerefa Kurda kirî bi rastî tişkî serbilandî bilindatiyê û em bejna xwe wek kekeyê Egîd gotiye em bejna xwe li ber diçemînin. Tu sax bê birakê min qurbana çavê we hemû bi xîreta însanê wek we ya malê xîretkêş biraderê min î welatparêz hemû bi qeweta we ya birakê Bahoz qurbana çavê te. Camêr kekê welat mişkile tune ye ez naxwazim te lêbûrinê bixwazê û mal mala birê te yî kengî te were jî ez mala mala birê te yî û te ser serê ser serê birê xwe û ser çavê birê xwe were bes zanê gerek mere ser layva însankî welatparêz û di bin wê ala ya PKWPC de bi rastî gerek mere van peyvane nîvisîne heta mere însan nas jî neke. Ez çavê te maç dikim kekê qehreman nexwe ser te dirêj bikim. Serê me tê gelek silavê Çavê min min ê. xweşka min kê tê tişkî me tê silavê milekê û tê bêjê birakê te destê te maç kir tê ji bedêla min ve destê maç kî. Na na ez vî tiştek qebûl nakim na kekê qehreman. Camêr ew jî xwa te yî tu jî birê min ê û ji bo bavê Ramî ji bo bavê Ramî jî ji vê derê hetanekî erdê li cem te ez destê wî maç dikim û çavê wî û ez lêbûrina xwe dixwazim yaxî beşkî şaş min fêhm kir bi rastî şaş min fêhm kir. Ya bo hak şaşîtîk me jî heya bavê Ramî em kêmî te tu serê me û em lingê te. Qesûra me efo bike heyra. Ê de baş e rêz û silav kekê qehreman. Abi temaş dikim. Ser çavê Bi rastî bi rastî min dixwaz ez strankê daş ser bêjim bes wext muteexir heta carek di bixêr. Gam nake rahim carek di ser çavê min ser serê min. Silav û rêz. Gelek gelek silav al malbatê ke û civata xwe Ser çavê min rêz û silav. Ser serê min. Ahla sahla. Ay ay. Ay ay. Kayedî ev birader zû ve ser xetê min sekinandiye. Abdurrahman Şalmaz. Hozan Hozan rihê me. Hozan Hozan qurbana çavê te te gelek cara yek nivîsandiye kezeb tu Egîd ez ê we jî derbas kim piştir. Kayedî birakê Egîd tu jî ser xetê be. Amed Zaxo tu bi xêr hatî birako. Abdurrahîm û Abdurrahman ez kamîra ji te re şînim birako. Ya Rabbî ya Îlahî. Li civat xwe civat xweş bûm çawa bikin. Birakê Abdurrahîm a Abdurrahîm kamîra te ewa te kêm a. Xeta te kêm e navê te ne pîroz e ji ber wilo qurban e çavê te. Hozan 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 êvar baş rehim. Merhaba xan. Berî her tişî ez tême çavê te xerê qehreman. Ser çavê min kezeb. Tu başî rehetî kezeb. Wê tu sax be Tu bala xwe didi layfê. Tu bala xwe xweşik didê ev çend neql giş derdikevin go şerê te bikin û ev kurd û ev kurd û ev Ne xema kurd wan e. Munaqeşe bira ku xem nake heta di hidûdê îhtîramê de bimîne. Herin werin bê Ebû Nofa û Egîd çima wexta ew ê Êzîdî ew ê der seş tarî ser te got kes derneket pêre jêr negot dexile. Belê, Çima? Çima kesî wilo jêr nego ev evê got ter derdikevin evê got dibê tu peyve peyvî li te vedigerî nişter dibê te wilo got te wilo got te wilo got û ê wan bi kes ji wan nabê te çima wilo gotiye. Ê baş kizam qey hemû karin min birako. Abdurrahman Şalmus Mert insan kî rast e. Birako miştera şand. Miştera şand neghata. Hozan dengê te qut bê Hozan. Birakê Hozan. Hoza rihê min xeta te gelkî zeyîf a. Abdurrahman ez ê dîsa ez ê dîsa te ew bikim ez ê te çî bikim Êvar baş. Abdurrahman tê niha dîsa ji te re bişîrim ez hêvî kim bigihê te tu zû ve ser xetê yî tu jî. Birakê Egîd Êvar êvara baş. te bixêr. Savê serserê min Xwedê û Tawusî Melek li pişta te û li pişta hemû mêvanê te nî got niha silav ji qehreman û Egîd re dişande. Wey tu sax bê biraya birakê Û Egîd li gorî çavê te gotina maç. Li gorî gotina Mam Zeîm ka dilê xwe ji min re derêxe dilê te paqij Mam e Zeîm paqij e. Mam Zeîm taca serê me ye û çi dibêje jî weka te gote heger vê rûyî bixwaze em ê her du rûyê bidin ber wî. Tu çavê Çavê me ye. Însanekî serrast e bila çi bêje jî heqî wî ye. Ez çavî maçî dikim. Ay ay. Ya dî em ê derbasî mijarê bin. Pîrê min ez çavê te maçî dikim. Xwedê bi Tawusî Melek ji te razî be, ji we hemû a jî razî be çavê min. Saxbê. Hevalê Qehreman şevê dî min dixwest ez bi te re daxil bim ji bo camêreke jî ji navî naynime ser ziman. Belê. Min dixwest ez ê tenê vî tişt ez ê dixwazim ez ê vî tenê tiştekî ku ez ê şanî wî bidim û bila diyar be ji bo alemê û dinyayê tevahî di wê behweriyê de bin ez û Qehreman em ji riya Tawusî Melek em nayên xwar. Ew riya rast e. Ev e yekem tişt. Riya Tawusî Melek riya şeref û namûsê ye û heger em bibînin însanê ku di wê riyê de bi şaştiya bike jî em jê jî qebûl nakin. Îca çavê min o di wê behweriyê de bin. Mersela ku şev û ro hûn dijî qehreman û egîd derkevin, em rê vê rêkê ji we re bernadin. Ev rêk rêka bav û kalê me ye û em di vê rêkê şanaz in, serfiraz in. Û em ê bêjin hol hola Tawusî Melek û em di riya wî de ne, di riyeke rastî ji dilekî vekirî bi riya rastî, bi riya Xwedê û Tawusî Melek. Û em ê Kurd û Kurdistan in û em ê bêjin bijî Serok Apo. Çavê te Ev e ma. yekem ji bo we bila di wê behweriyê de bin. Em ji ya xwe nayên xwar. Ji bo rovî û çeqela û xayîna û xwefiroşa baş bizanin. Mesela egîd û qehreman xwe ji riya xwe bidin xwar, em qet vî tiştî ji şevê dî de telefon ji min re tê, ez çavê wan yek yek maçî dikim, ew kesê bawer bike jî însan in jî em wan naxwazin ez çavê wan maçî dikim, min niha ser layfê jî heta jî giriyan got bes e tu û qehreman ji ya xwe neyên xwar. Îca hevano, birano, ez ji we re bêjim, hevalê qehreman tu guhdariya. Belê belê belê. Egîd. Ez bawer kim nêta min zeîf bê bêje. Egîd. Bira Alız barkim xeta min zeîf bê. Ne ji bo ye birano. Abdurrahman Zalamiş Abdurrahman Zalamiş Abdurrahman Zalamiş bira ku kamîra ji te re nayê nakê te kes e zêvî kim tu li bin borê. Nîzar Hevalê tu can Qehreman birehim Nîzar. Qusurê efû bike belkî kêmasî ji ji ba min de be. Pîrê min Pîr Xelef ez çavê te maçî dikim. Hevalê Qehreman. Ya dî jî bes min tenê dixweste ji bo wî camêrê hanê ew ê ku tembûra xwe radiceyê bila fam bike. Egîd ne însankî biçûk e rast ez bi emr biçûk im lê bawer bike ez karim tarîx marîzma te jî derxim û ne hewcî ne hewcî ez zêde bikim ez ji te re bêjim ca te kî ye û bavê te kî ye. Berî ku tu wan gotinê ku tu ji Egîdê re bêjim misilmanî û çi heqê Egîdê tu derbasî nav civaka Êzdî be, dema ku ez baweriya xwe bi Tawisî Melek tînim, ne ji heqê te û ne ji heqê bavê te û ne ji pîrê te û ne şêxê te wexta were şerê baweriya min bike. Ev e yekem tişt ez ji te re bêjim. Ya dî jî, ya dî jî tu misilman, misilman here pirsa pîrka xwe bike bê pîrka te kî ye, ez ê wê ji te re bêjim. Uca ne hewcî tu were tu dijî Egîd derkeve, Egîd însanê bixwaze tarîx marîzma wî derdixe. Îca ez hêvî û ricayê dikim dema ku win zanebin xwe ser serê qehreman û Egîd zane hesab nekin. Qehreman Egîd ew kesê ew kesê dema ku di qewamê bû, di fermanê de bû ew kesana rabûn şerê dinya û alemê tevahî kire. Ez û qehreman em em nikarin biçin sûkekê. Em nikarin têkev nav civakekê bi rehetî. Uca îro ro bi bi mixabinî ez bêjim însanê weke we winê werin ser serê Egîd û qehreman xwe bikin zane û xwe şehrezan. Baş beriya sê çar sala çima win ziman kurt bûn? Ji bo çi hûn dernedikin? Ji bo da û ji bo çi? Dema ku ez ê ji te re bêjim ew însanê do te xwe zan zane dikire ser hesabê qehreman û egîd. Heger ku wisa tu zaneyî tu însankî mêrxas e, tu ji çar sal berê derketa, tu îro bûye zane. Baş bizane, ew tiştê egîd û qehreman tê de rabû, tu tu ji kesê weke egîd û qehreman elimî heta ku tu do tu derketê tu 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 qala qehreman dike an tu qala egîd dike. Evan û di wê behweriyê de bin. Ev ê ku îro ro dijî me re dibin ew kesê ku ji egîd û qehreman elimîn in ku axiftina. Îca mixabinî em dibêjin êş û derd û. Elemê me ev tişt in. Em şanî wê didin ku ew bêxîreta ku di dilê wan de em dibêjin bibe zilam min jî bibin qewmekî weke xeyrî xwe îro rû hatine ku dijî me bisekine. Keko ne bi vê merselê ye. Dibêjî çima ferman an dibêjin zam çi. Mersela Îzîdî bila fam bikin miletê min î Şingal wele xê Iraqê êdî Îzîdî li çar parçê Kurdistanê ye çar parçê Îzidxan heye. Dizanî? Îzîdî li hemû dera heye. Kurd li hemû dera heye. Ne bêjin dema ku em bêjin Êzdî îsanê Iraqê ji xwe re fam bikin. Nayên gotina me ne ji we tenê re ye. Em di dinya û alemê de belav bûne. Bi bêxweşî bê bênexweşî em dinya û alemê de em belav bûne em îro. Yanî îca mixabinî em îro wisa ji miletê xwe dibînin. Zanî? Min gelek qewm dîtin ev însanê sertel û êdî û êdî îro ko derdikevin û el ixwan el muslimûn û ixwan el ereb û nizanim çi min wê jî fehm nekire. Muslimîn kengê xwe ne hevalê qerme tu karî me şoreve bike. Ez ê ya talî Xwazim xwe bêjim. ser hesabê xwazê xwe ser hesabê qehreman Êzîdî li cem birayê xwe yî ixwan el muslimîn Muslimûn. xwe baş bike ser hesabê milo li ser hesabê me. Ê de baş a şiklê wî heşe şiklê qoneka ya. Naşibê zilama. Ji Xwedê qidirê ne hatiye heta xwe li ser hesabê min paqij bike na û xwe bike birajê xwan el muslimî ra. Ya bu Ereb Erebê şerîf li ser serê min. Tirkê şerîf li ser serê min. Ê ku ji însaniyetê fêm kê ser serê min. Lê çi însanê faşist bê û çi însanê fanatîk bê ez bil lingê xwe dikim. Ber çi kes jî bê heşa. Te fêm kir. Ya bu Ereb hene qenc, Ereb hene şerîf li ser sera û ser çava. Em ne şerîfe azin. Lê wexta ku zirabim li ser hesabê te ez xwe baş bikim û xwe qenc bikim û zirabim li ser hesabê te ez rabim ez heta ku însanek werê bê aferim ji te re saeta te xweş te cewaba qehremanê Êzîdî da yan ya Egî da yewel însanê wek wan heşe bibin ker ez li wan siwar dabim. Hevalê hevalê qehreman rastî şevê dî de were te telefon ji bo min û te rastî tên yanî yanî heta bi însan niha jî temaşe dikin ez navê wan nabêjim ez çavê wan maçî dikim însan şerîf in û bawer bike mersela ku hûn bêjin egîd û qehreman ji riya xwe dadikevin em qet ji riya xwe danakevin me gote riya Tawusî Melek riyeke rast e. û em ê di wê riyê de bin, riya Tawusî Melek, riya wî ew pkk, ew pekrewan ew ê li serê çiyê dimeşîn. Nezar çavê te maçî dikim. Bawer bike, cem e du riyê pîroz hene, riya Tawusî Melek û riya Serokatî. Evana em nadin bi malê dinyayê û bila dinya û alemê gişt bizanin em. Birakê Egîd. Birakê Egîd. Ay ay Xwedêo. Ka kî dixwest dîsa yekî di derbas kim. Birakê Rojava çavê te maç kim tu jî zû ve me re yî. Birakê Nîzar tu çawa nî rixo? Kuro bavê Şivan tu rihê min î. Morîs Cindo çavê te maç kim birakê. Xwedê ya ya ma bi zehî bijî hebî. Ay, ez ê wê miqtayê ji xwe re qut bikim û ez ê cem xwe bihêlim ji xwe re. Carna got sebra min newê ez ê ji xwe re lê bihesim. Ez aciz bim. Ay. Hozan Hozan xeta te zeîf bû rihê min wexta te eştexilî a qut quti bû çavê te maç kim. Hozan Hozan go go de baş e hemû çik hatine tên şerê te kin go şevid yekî ne êzîdî ne êzîdî ye dûrî êzîdatiyê bê go gotinê ne baş li ser te gotin çima ti kes neçû bela xwe lê neda go çima hemû ji te re xortin çavî maç dikim ev jî xebera wî ye ê baş e. Lê ez bawer dikim gelek biradera cewaba wê elxas jî dabûn. Birakê Muallim qenc û xerab a nas dike. Birakê Îmad, Îmad Îbrahîm. Îmad Îbrahîm ji te re şand. Kata Hozanê xwe carek di derê xim. Hozan kamîra te ne rihê me. Kamîra te çû. Axir wahid kî xwazê derbas bê? Wezê besê xwe bi dawî bînim birano. Hozan kamîra te ne Hozan. Hêdiya xweşa. Paşa Mîrza Hewêrî. Daniya Mam Zaîm hat, êdî Mam Zaîm hat bo rêka baş e bêje. Mam Zaîm hat ji bo rêka baş. Ay, ay, Ez nikarim bixwînim kedî bira. Ya Rabbi ya ilahi. Ya be mam zayı var peş. Şerî me bide. Tanî gozi. Tanî gozi ya mam diya. Ez mirim ez ê bakarim bişerim. Oha çok. O Boris komentara nika bixwînim. Ya Rabbi hele ev çawa çêbû? Ew şexaliya wî xweş bû. Êdî. Ay. Bibûr gelî xwişk û bira. Got hat rêya baş ya nîme bidê got taşî got diya were heşa heşê gotekê bikeve got. Xatirê we tev de çavê we tev de baş dike. Ez ez nema karim.